Aleluya, gloria na Dios y mi Señor, aleluya. Aleluya, bota Señor. Oh, sete dia raba santo robo sotoria laba sete, aleluya. Aleluya, gloria na Dios, Tata Santo, ta Señor, oh Dios. Santo bota Señor, oh Dios, aleluya, de mente que Señor, 25 de septiembre, Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, oh gloria na bo, Señor, de mente que Señor, oh Dios. Danki pa nos cas, Señor, oh Dios. Danki pa nos cas, mi casa, mi vida, Señor, oh Dios, cu mi por los por delante de mente que Señor, oh Dios. Dilante bo den e luz, Señor, e luz. E luz cu ta di bo, Señor, oh Dios, di 25 september, Señor, oh Dios, cu ta bendiciona. Gloria na Dios, mi cas, mi casa, mi yuna, mi nietonan, tur mi ser kerinan tur, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios. Nos ta bin tur conjunto dilanti bo, Señor, oh Dios, y trece grupo di intercedornan mainta aki, Señor, oh Dios, 25 september cu ta bo dia, Señor, oh Dios, pa ta glorifica. Danki, Señor, oh Dios, pa bo trabou tremendo den e mainta aki, Señor, oh Dios, den e dia djawe. Danki bo, danki pa bo trabou den nos bida, Señor. Danki pa bo palabra ku a bira realidat den nos bida, Señor. Danki pa strugglenan tur kos ku nos a rekonosé ku ta di bo, Señor. Danki pa kaminata di nos, Señor, oh Dios, ta ban yega mas serka di bo. Danki ku nos a rekonosé ku ta bo ta nos Dios, e Dios Alfa i Omega, Todopoderoso. Bendishoná bo ta, Tata den mainta aki, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, nos yunan, nos nietonan tur lo ta protehá ku bo angelnan. Bo Spiritu Santu lo guia nan den nan kas i lo trese pas i sanashon den tur de lo. Tata laga bo pas reina riba nos, den nos kas, e famia Jansen ku Wenster den e nomber di Jesus. Laga bo pas i bo goso, Señor o Dios, bo shalom ta den nos kas, Señor, den e nomber di Jesus. E kas di Yahshua lo ta bendishoná ku abo Spiritu Santu ta bai nos dilanti den e nomber di Yeshua. Aleluya. Tata den mente ki Señor nos desa Sheritza chinga bo dilanti. Gloria na Dios, Señor, o Dios, ku Sheritza, Señor, o Dios, a tambe ta mantené su mes den afsprak ke tin ku abo, Señor, o Dios. Di e shotoremente ki, Señor, o Dios, e bin den bo presensia, Señor, i mira bo lus. E ta yama bo danki, Señor, nos yama bo danki pa Sheritza, Señor, o Dios, ku el a lanta, Señor, o Dios, sano i salvo. Danki pa bida den Sharitza su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, p'e dia di awe, 25 di sèptèmber, Sharitza, Sharitza su kas, Sharitza su yu, su nietunan lo ta bendishoná. Bo pas, shalom, lo reina riba nan, Señor, o Dios, ku nan lo tin un dia tremendo, Señor, un dia den bo presensia, Señor. Un dia, o Dios, pa glorifiká bo nòmber, Señor. Un dia, Señor, o Dios, ku nan lo mira bo reino, Señor, o Dios, den nòmber di Yeshua Mashiach. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa 25 sèptèmber aki, o Dios, ku bo lo tin, ku Sharitza Jinga lo tin un. Un komunikashon íntimo ku bo, Señor Dios. O Tata, ku lo e lo bo e lo bo e lo mira mas di abo, Señor Dios. U e su su pianan lo gui'é mas di abo na abo na abo, Señor Dios. O Señor, ku abo lo bira realidat den su bida, Señor, manera ta, Señor Dios. Danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ku lo guia Sherit Sachinga awe na un di ku ta un dia bendishoná. Un 25 sèstèmber, Señor Dios, ku bo gloria lo manifestá. Riba bida di Sheritza Jenga. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa tur kos ku lo sosodé awe den bida di Sheritza Jenga, oh Dios, ku ta bendishoná. Tata, kada un doló, kada un kos, Señor, oh Dios, kada un doló, kada un ser kerí, oh Dios, durmi riba kama, den un hospital, den kalker lugá, bejaardenhuis, verpleeghuis, Señor, kada un ser kerí ku ta tuma parti di Sheringa, Sheritza Jenga, oh, den nòmber di Yeshua Mashiach. E sanger ku a ser deramá di ser di Kalvario i e e yaganan di Cristo Jesus, o Dios, ku a ser deramá i a bin den nos bida, nos a deklará sanashon den bida di ser di Sajanga den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, o mi Dios, aleluya. Danki, Tata Santu, bendishoná bo ta, Dios, o den nòmber di Cristo Jesus. O, aleluya, warda mi, mi tin ku kos di hasi ki purá purá, mi ta bin ber. Gloria na Dios. Mi mester a bai check e wifi. E wifi, pasobra e wifi tin un kos ta hasi den nomber di Cristo Jesus. Oh, danki Señor, oh Dios, danki pa e mente aki, Señor. Tata Santo, danki, oh Dios. Nos ta lanta, oh Tata, abo, Señor, oh Dios, nos ta bota e wifi den bo man, Señor, oh Dios. Nos ta bota e wifi den bo man, Señor, oh Dios, ku ta abo, Señor, ta bo boluntat tin ku kumpli den e mente aki, den e nomber di Jesus. Danki, Señor, oh Dios, pa den e mente aki, Señor, oh Dios, bo ta bendishoná, Señor. Danki, oh Dios, pa lokual nan di abo ku tin gososo de awe den e nomber di Yeshua, Yeshua Amashiah. Oh Dios, Dios di gloria, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo poder maraviyoso den mente aki, Señor. Danki, oh Dios, pa bo gloria ku ta manifestá den mente aki, oh Señor. Oh Tata, bendishoná bo ta den mente aki, oh Dios. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Idelma den mente aki. Danki, oh Dios, pa Idelma den mente aki, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, oh Dios. E 25 september aki, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa abo, pa abo, abo bai dilanti Idelma den mente aki. Bo Spiritu Santo tuma control riba tur cos den mente ki debida Idelma. Uidelma lo ta bendishoná, Señor, oh Dios. Bo gloria, Señor, oh Dios, den mente ki riba bida i di Idelma den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios. Tata Santo, riba su ser kerina, riba su kas, riba tur kos di e, oh Dios, abo lo tuma posishon, Señor, oh Dios. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Señor, bo poder grandi lo manifestá den bida di Idelma, Señor, oh Dios. Unda ke yega nan lo mira bo, bo Spiritu Santu. Nan lo mira bo, nan lo mira Hesus, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e shalom den bida di ti Delma awe, Señor. Danki na su trabou lo ta bendishoná, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua. Tur bo bendishonnan, Señor, oh Dios, nos tur a bin huntu konhuntamente, Dios, den bo presensia, Señor, oh Dios, pa bo gloria manifestá, Señor. Danki, oh Dios, ku ta abo ta guia i Delma awe den e nomber di Yeshua Mashiach. Danki, oh Dios, tur kos ku i Delma papia awe, Señor, nos a trese i Delma su yu. I telmo su ser kerí na su kas kompleto dilanti bo, Señor, o Dios, ku ta kos grandi lo sosodé abo, di abo awe den bida i delma. Manera tur dia, Señor, o Dios, i delma lo kana sor di dimenshon pa dimenshon, Señor, pa yega ku un kaminda abo ke pa e ta, Señor, den nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, Señor, o Dios, p'e meinta ki, Señor, e 25 sèptèmber aki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku e wifi ta den bo man, Señor, o Dios, den e nòmber di Hesus, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Nos ta trese, o Tata, nos ta trese Ruth Miller dilanti bo trono, Señor. Danki p'e bida di Ruth Miller, Señor, o Dios. Nos nos ruman stimá, Señor, o Dios, p'e dia djawe 25 sèptèmber. Danki pa bida, Señor, o Dios. Danki lanta sano i salvo, o Dios, ku el a mira e lus awe, Señor, o Dios. Danki pa bo kaminda ke ta kanando riba dje, o Dios, ku ta bendishoná, Señor, o Dios. Bendishoná ta Ruth Miller, Señor, o Dios, ku el a lanta kaba, Señor, el a buska bo presensia, Señor, el a enkontrá kosnan nobo den su bida, Señor, o Dios. Awe ta un dia ku bo lo tene mas sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, pa e por kana riba kaminda mas, mas i mas pega mas serka di bo, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, den e dia djawe, Señor, pasobra bo gloria ta manifestá. No manda no no gloria di e nada di hende, Señor. Abo lo tuma bo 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 boluntat pa ser kumplí den kada di un nos ruman den nomber di Yeshua Mashiach. Tata lo mira lo ta bendishoná den e dia djawe, Señor, pasobra bo gloria ta manifestá, Señor. Tata, danki, o Dios, pa su kas, su ser kerínan, Señor, o Dios. Tur lokual rònt di dje lo ta bendishoná, Señor. E 25 sèptèmber ki, o Dios, lo mira lo kanda riba un kaminda tremendo, Señor, risibiendo Te tu bai kosnan nobo di bo, Señor. Danki, o Dios, pa tur dia, Señor, nos ta resa pa nos yunan, nos nietonan, nos kas. Nos kas ta bendishoná, Señor. Bo Spiritu Santu ta manifestá den kas di Rutmila, Señor. Su yunan, su nietonan lo ta bendishoná, Señor. Unda ku nan yega, Señor, nan lo ta protehá di bo angelnan, Señor. E kaminda ku nan ta kana, Señor, nada, nada ku no di bo no por bini riba nan, pasobra nan ta protehá den e nòmber di Hesus. Danki, o Dios, pa tur nenga, tur palabra, tur kos ku bira direkshon, o Dios di Ruth Miller, Señor, o Dios. O Tata, nan lo ser kondená tur di abo, Señor, den e nòmber di Hesus. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, o Dios, ku no tin manera abo, bo ta e Alfa i Omega, Tata, den nòmber di Yeshua. Tata, den mainta ki, Señor, nos tin Zenaida, nos ruman stimá, dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa Zenaida, Señor. Danki, o Dios, p'e bida di Zenaida, Señor, o Dios, den e nomber di Jesus, keda lanta e mente ki sano i salvo den bo presensa, Señor. Buskando bo kara tur dia, Señor, e afsprak den ku bo tur dia, Señor, o Dios. Lantando, lantando fe i soño den viktorioso i kuminsando e dia den bo presensa, Señor. Bo presensa ku ta importante diariamente, Señor, o Dios, ku nos por tin un bon dia, un dia bendishoná, Señor, o Dios, den bo presensa, Señor. Danki, o Dios, pa Zenaida, Señor, ku ta bendishoná, Señor, o Dios, riba e 25 di sèptèmber aki. E 25 sèptèmber aki ku ta bo dia, Señor, o Dios, ku abo a bai nos dilanti i prepará tur kos pa nos, Señor. Abo a abri e portanan ku tin ku ser abrí, Señor, i sera esunnan ku tin ku será den e bida di Zenaida. Bendishoná ta Zenaida su kas awe. Tur dia nos hasi orashon pa nos kas ta bendishoná, nos kas, nos bida, nos yunan, nos ser kerinan tur. Tur dia nos ta bin ku nan, Señor, o Dios, delanti di bo trono, Señor, manera bo ke, Señor, o Dios. Pasa den e kaminda di bo. Pasa dilanti di bo trono, Señor, o Dios, pa kos bon nan so sosodé, Señor. Danki, o Dios, pa e trabou di Zenaida, Señor, o Dios. Danki pa kosnan nobo den Zenaida, di Zenaida su bida, Señor. Danki ku ta abo, Señor, o Dios, ta manifestá den bida di Zenaida, Señor, no, no, no hende, Señor. Danki, o Dios, pa Zenaida kere den bo palabra, Señor, o Dios. Bo palabra ta principal p'e den e mente aki, Señor, o Dios. O Dios, bendiciona Zenaida ta. Bo shalom, bo paz a reina riba dje dia 25 september aki. E 25 september aki, Señor, ta bo dia tambe, Señor, o Dios. Ku Zenaida lanta kana dilanti bo, ba su ba kana su dilanti, bo Spiritu Santo lo gui'e den su kas, den su trabou, unda ke yega, ku ken ke papia. Ta kosnan nobo ta sosodé den bida di Zenaida. O Zenaida, bo tin un dia bendishoná. Bo ser kerinan, bo yunan, bo nietunan, henter bo famia, kuminsá fei Titi, Sha, Yuka, Melvin, Techi, tur lo ta bendishoná den e nòmber di Yeshua. Gloria na Dios! Zenaida, e dia djabe 25 di sèptèmber ta un dia ku bo ta kana den viktoria, den viktoria, den e nòmber di Hesus. O Tata, nos a trese Katiana Winston dilanti bo tiono. Dios bendishoná Katiana riba e dia djabe, Señor. E 25 di sèptèmber ki, o Dios, ku Katiana bini dilanti bo, ku el a lanta fe i soño den viktoria. Pasobra soño ta un spiritu di morto. Soño bo no sa ku bo ta lanta bibu òf morto. Soño bo no sa ku bo ta lanta bibu. Ta presis ta Katiana yama Dios danki ku bo lanta e mente aki. Lanta Dios danki ku bo lanta e mente aki mira lus i ku bo por bin dilanti Dios su trono. Gradisi Dios danki pa abo, bo yunan, bo ser kerinan tur, bo kas kompleto, bo famia kompleto. Abo ta e porta Katiana ku Hesus ta bin dor di abo pa tur kombertí. Den e nòmber di Hesus tur dia nos ta resa pa esakinan pasobra ta ta nos prioridat di resa pa nos ser kerinan, nos yunan, nos kas i e palabra di Dios ku tin ku bira bèrdat den bo bida Katiana. Den e nòmber di Hesus Spiritu di Dios lo bai bo dilanti obe Katiana. I poko a poko lo bo ser transformá den e nòmber di Hesus. Dios lo bindi, Dios bendishoná bo Katiana pa e sakrifisio. Dios ta mira bo sakrifisio. Dios ta mira ki bo ke. Dios ta mira ki bo ke pa kambia den bo bida. I fera bo entregá nan na Dios, tin un kaminda pa bo gana riba dje. Danki na Señor, o Dios. Danki na Katiana su bida di ku su trabou lo ta bendishoná, su kas lo ta bendishoná, su yunan lo ta bendishoná, tur kos di dje lo ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Tata San nos ta Melvin. O nos trese Minerva, Minerva la Cruz, Minerva la Cruz, gloria na Dios. Oh, danki Señor pa Minerva la Cruz den mainta aki. Danki Tata, oh Dios, como victorioso den mainta aki, Señor, oh Dios, cu Minerva a lanta sano y salvo den victoria. Mirando e lus, Señor, oh Dios, ku nos tur por drenta huntu dilanti bo trono, Señor, oh Dios, manera tur dia pa nos resa pa nos mes, nos kas, nos ser kerinan, nos yunan, i e kaminda ku bo tin pa nos, Señor, i e boluntat di abo ku tin ku kumpli, Señor, i e pas di abo, Señor. Diariamente, Señor, nos ta hasi orashon pa tur eseinan, Señor, oh Dios, pasobra, Dios, bo ta un Dios tremendo. Danki pa e bida di Minelva. Oh, oh Dios, e famia La Cruz completo. Danki, oh Dios, pa e porta ke ta, Señor, oh Dios, e porta ku ta porta Hesus. I di kaminda ku bo ta drenta, oh Dios, den amenita ki, oh Dios, ku nos tur ta bai dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Gloria na Dios, oh Dios, den, den un akuerdo, den, den un akuerdo, unidat, formando e kurpa di Hesus, tur mainta huntu, konhuntamente, den e nomber di Yeshua nos ta yama, danki pa e bida di Minelva. Danki pa bida di Minerva den victoria den mainta ki canando den e luz. Tata, prome cos cu Minerva di bay den bo presencia. Oh, ta glorioso, Señor, oh Dios. Bo palabra ta bira bibu den dje. Bo alabansanan e ku ku ta sali for di su boka lo yega manera un lo dushi dilanti bo trono, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo bendishon, ku bo palabra ku ta realidat den bida di Minerva. Danki pa bo poder ku ta manifestá den bida di Minerva. Danki pa e pas shalom ku a kuminsá reina riba su kas, riba su yunan, riba su ser keridonan, Señor, o Dios. Tur rondó di dje, Señor, lo risibí bendishonnan di bo, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, Minerva lo kana, o Dios, awe pa yega mas serka di bo. Minerva lo tin un dia, o Dios, un komunion íntimo ku bo. Minerva lo tin un dia, o Dios, kada un kos ku papia, Señor, Lo e lo papia kon bon Hesus ta. Oh Dios, kada un hende ku bin dilanti di Minerva awe, oh Dios, den spiritu, oh Dios, rodianan lo droba, lenganan lo konfesá, Señor, oh Dios, i gritu e jubileo, jubileo ku Hesus ta biniendo. Prepará boso mes, hasi boso hambareanan stret. E palabranan, oh Dios poderoso, ku lo sali pa e boka di Minerva. Den nomber di Jesus, Señor, oh Dios, danki, oh Dios, p'e shalom riba riba su kas, riba su bida, riba su ser kerinan. E kaminda, Señor, oh Dios, ku bo Spiritu bai su dilanti i gui'é den e nomber di Jesus. Awe lo ta un dia bendishoná pa bo. 25 di desèmber, un dia di Señor, un dia ku bo lanta viktorioso, Minerva, viktorioso, mirando e lus, Pai na su trono, den obedensia. Gloria na Dios, aleluya. Danki, Señor Dios, pa Minerva su bida awe ta bendishoná. Minerva bo ta bendishoná. Laga nos tur ta wakzam, Minerva lube esei, wakzam. Aleluya. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, Señor o Dios, pa nos pastor, Alson Rijssenburg. Bendishoná bo ta, Alson, nos pastor, pastor, saserdote, bendishoná bo ta, abo, bo kas, bo kasá. Tur bo ser kerinan, bo ministerio. Haleluya, danki Señor, o Dios, p'e mente ki 25 september, o Dios. Abo, Señor, o Dios, papiando den bida di Alson ku su kasá Rene, o Dios, bendishoná nan ta, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa unidat den nan bida, Señor, o Dios. Danki pa e spiritu di union den nan bida, Señor, e harmonia tremendo den nan kas, Señor. Danki, o Dios, bo ta biba den nan kas, bo arka, Señor, o Dios, ta den nan kas, Señor, o Dios. Bendishoná, Señor, o Dios, ta den mainta aki, Señor, e sakrifisio, Señor, kanando den viktoria, al son ku su kasá, Señor, o Dios, lantando den mainta aki, halando rosea, hañando ku bida, Señor, o Dios, vensiendo tur kos, Señor, o Dios, drentando den bo presensia, Konhuntamente nos tur, Señor, oh Dios, danki pa poder maraviyoso di bo ku ta manifestá den nan matrimonio, den nan kas, den tur kos ku nan hasi, e ministerio ku ta tremendo, e ministerio, oh Dios, ku bo boluntat ta kumpliendo, e palabra ku bo ta yena, ku, ku ta den nan, Señor, ku ta bibu, ku ta ser papiá, ku ta ser ministrá dor di nan na e pueblo, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e dia 25 di sèptèmber ki, oh Dios, den bida di Alson ku su kasá, Señor, oh Dios, Danki pa bo gloria i bo poder ku ta manifestá, Señor. Danki, o Dios, ku nan ta kanando den viktoria, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku nan nan ta protehá bou di e hala di bo ku ta e hala todopoderoso. Danki pa Dios, o di outoridat ku bo duna Alson komo e pastor di kas, ku ta kanando riba tur kolebra ku tur skorpion, Señor, o Dios. Nada, nada ku no ta di bo no por yerga serka di dje, pasobra e ta un hòmber pará stabil, e ta un hòmber ku ta enfrentá, e ta un guerero. Ku ta enfrentando den gueranan, Señor, oh Dios. E ta un hende komo un atalaya. E ta un atalaya ku ta para na porta di Jerusalèm, ku, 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 ku porta di Jerusalèm ku e palabra komo un, un zwart ku ta sali for su boka, oh Dios, ku ta mira e enemigu ku la chaleo. Danki pa discernimiento spiritual ku bo duna. Danki pa kos tan grandi ku bo ta hasiendo den su bida, oh Dios. Bendishoná, oh Dios. Famia Alsenburg lo ta bendiciona nan ta den meinte ki den victoria, Señor, oh Dios, conjuntamente den bo presencia. Bendiciona, oh Dios, nos, nos tur hunto cu ta haciendo oracion pa Pastor Alison, oh Dios, oh conjuntamente Pastor Alison, sacerdote, bo ta bendiciona. E trabou di Dios, oh Dios, ta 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 rebulchá den bo pasobra ta un awa, ta un riu ku ta birando grandi, e riu ku ta birando grandi den boi ku ta manera e Ezekiel 47 ta papia, e riu a pasa bou di e kas bai kaminda ta seku, e palabra ku ta sali for bo boka Alison ta bai kaminda ta seku, kaminda no tin nada ta nase ota einan ta bin nase a mata palunan ku ta saka fruta, e palabra kaminda bo ta kaminda bo ta papia na Zuidplein ta kaminda mes. Teche, Oh, e boluntat di Dios ta bin sosodé, oh ruman. Bo ta preparando un kaminda grandi, Señor. Bo ta preparando un kaminda grandi, ruman, den nòmber di Hesus. Manera Juan a para papia asina, ruman. Aleluya. E palabra ta sali fe bo. Pasobra tur barera tin ku bin stret. Pasobra e reino ta serka. Oh, danki mi ruman, danki mi ruman. Oh Dios, nos tur ta yama bo danki. Pasobra Dios ta manifestá dor di abo. Abo ku bo kasa e palabra di Dios ta ser ministrá dor di abo. Un ta tur hende por sali riba kaya asina, oh Dios. Danki ku bo vense per spiritu di bèrgwensa. Bo vense tur e spiritunan ku ta ku ta stroba e hendenan di bai para den kaya asina. Ta kaminda Dios ke pa nos hasi esei. Gloria na Dios, mi ruman, lokual ku ta manifestá den bo ta tremendo. Kada un bia ku mi mira bo, kada un bia ku mi mira bo, mi mi mira bo YouTube, bo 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 Facebook ku bo konan, nos ta hasi nos ta grita na Dios pasobra ki dia pueblo kompleto, e hòmbernan ta lanta para, e hòmbernan di kas ku ta laga tur e muhénan tuma nan posishonnan den e nòmber di Cristo Hesus. E hòmbernan mester kuminsá para, o Alson, Pastor Alson, danki pa Dios ta usa nos. Usa bo tambe pa e hòmbernan mester sa ta kiko ta e trabou di Dios ku nan tin ku hasi. Sali bai den e tereno, sali bai den e tereno, sali bai den e tereno i i proklamá e palabra. O Dios, danki o Dios, danki o Dios pa e e e e e e vens komo vensedor bo ta, Pastor Alson. Gloria na Dios. Hende muhénan so, hende muhénan so tin iglesia, hende muhénan ta hasi tur kos. Ta tremendo. Pero Dios ta dil ki hòmbernan pa bai komo guerero, pa bai komo ke sabel di ke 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 suerte nan man skerpi di dos banda. Aleluya! Gloria na Dios! Ki voorbeeld nos ta ku ta tremendo alson. Hòmber, gloria na Dios! Aleluya bo ta bendiciona de dia djawe bo cas bo casa famia famia Rijsenburg ta bendiciona e shalom di Dios ta manifesta den bosan cas den bosan bida e dia completo awe guia door e Spiritu Santo bo tin dia bendiciona mi ruman gloria na Dios Tata Santo danki oh Dios danki pa dia djawe Señor e dia djawe ta bendiciona Señor e dia djawe ta tremendo Dios Tata danki Señor oh Dios ta tremendo. Bendiciona bo ta, oh Dios, nos yunan, Señor. Unda cu nan yega, Tata, unda cu bo angelnan ta campa nan rond di nan. Unda cu nos yunan yega, e sabiduria y conocimento di bo ta manifesta door di nan. Unda cu nos yu cu nos nietunan yega, oh Dios, abo, abo lo manifesta door di nan, di door cu nos ta den bo presencia, Señor. Bo Spiritu Santo, oh Dios, locual cu nos ta ricibi awor cu ta pa nos yunan, nos ser kerinan tur. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, bo ta un Dios tremendo, Dios. Den momento ki, Señor, oh Dios, nos ta bailando, nos, nos bai hasi orashon pa e palabra di bo, Señor. Danki pa bo palabra, Señor. E palabra di bo, Señor. E palabra skibí ku ta bo mes, ta bo mes, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e palabra nos liber. Danki pa bo palabra, oh Dios, ku bo palabra ta e swart di dos banda. Danki, oh Dios, pa bo palabra, oh Dios, ku, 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 ku ta biba den nos, Señor, oh Dios, ku nos, ku, ku nos ta hasi nos mes disponibel. Pa bo ministrá na bo pueblo. Danki, o Dios, ku tin riba bo palabra ku ta, ku ta bo mes, ku ta Dios. Bendishoná, Señor, o Dios, ta kada un hende, Señor, ku a risibí bo palabra i alga sosa den dje. Bendishoná, Señor, ta kaminda bo palabra ser papiá ku ta bèrdat, Señor. Bendishoná, o Dios, ku bo palabra ta purifiká, Señor. Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tur hende, Señor, o Dios. Danki pa nos ruman, danki pa Marisia hoy, Señor, den mi hende aki. Marisia hoy, den nomber di Cristo Jesus, Señor, bo danki ku bo lanta den mi hende aki. Bo lanta den mi hende aki, Señor, o Dios, i bo bini huntu ku nos dilanti presencia di Dios, dilanti e trono, Señor. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa bida di Maritza den mi hende aki. Nos ta yama bo danki pa e pas i e amor ku ta reina den su kas den mi hende aki. Nos ta yama bo danki ku Maritza hoy, Señor, o Dios, i hawe lo risibi kosnan di bo. Danki, o Dios, pa Maritza hoy tambe, Señor, o Dios, su kas lo ta bendishoná. Su yunan lo ta bendishoná, su nietnan lo ta bendishoná, tur lokual ku e risibí di abo, Señor, awe, o Dios, ta algu tremendo. Sanashon, Señor, dolónan tur lo bai for su bida, Señor. Nada ku no ta di bo no por bin pertenesé, o Dios, ku no por bin prevalesé den bida di Marisa awe, pasobra awe Spiritu di Dios ta kabe purifiká su kas, awe Spiritu di Dios ta kabe limpiá bo kompleto, awe Spiritu di Dios ta bin den bo direkshon, anto dil ku bo mas serio, den e nòmber di Kristu Hesus, lokual ku niun no por a duna bo, Dios ta duna bo awe. Lokual tu kaminda bo ta bai bo por risibí awe Dios ta duna bo awe Dios ta dil ku bo den bo bida den e nomber di Hesus nos yama Dios danki pa bo poder aleluya gloria na Dios aleluya danki pa bida di di Marisa awe lo bo tin dia bendishoná mamita Dina Dina awe lo bo ta bendishoná gloria na Dios Julie Julie aleluya Julie gloria na Dios Julie bo tei. Dios bendiciona bo den mainti ki Julie, Julie Sedora, aleluya! Ki bunita ta no, ki bunita ta nos tur conjuntamente tur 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 dia. dilanti e trono di Dios, lokual ku Dios ke di nos. Lanta menta promé kos bini den su presensia, pasobra e soño ku nos ta tin ta soño espiritunan di morto, soño bo no sa no bo ta no sa kiko. No lubida ki Hesus di ku Marta, ku Marta ku Maria. Hesus, Hesus di ku nan ta un soño, un soño el a bai. Ke mende kaminda nan bin bisa, nan a bin bisa Hesus ku Lazarus a muri. Hesus di ku nan ta un soño el a bai. Ke mende e palabra soño ku morto ta ta huntu nan ta tende bon ke mi ta bisa mi rumannan ke no nos a lanta mainta nos tin ku yama Dios danki ku nos a lanta sano i salvo na bida. Awe Julie konhuntamente Julie nos ta bini nos tur gloria na Dios mira kon nos tur kon nosotros Julie awe nos ta bini huntu dilanti Dios Julie yama Dios danki pa bida. Ku nos a bini dilanti e trono di Dios den mainta ki gloria na Dios pasobra ta Dios ta hasi tur kos nos nos. Danki Señor. Julie danki danki nos yama Dios danki Tata danki pa Julie su bida den mainta ki. Danki pa Julie oh Dios ku el a lanta sano i salvo Señor oh Dios ku e ta Hesu e ta e porta kaminda Hesus ta drenta kaminda Hesus ta drenta dje nan anto bai ministra den su bras famia. Danki p'e pas e shalom riba su yunan, su nietunan, su ser keri Jendel. Danki pa transformashon, transformashon den matrimoni, transformashon den nan bida, transformashon den Jendel. Danki pa Jendel, no ta komprendé kiko ta sosodendo, pero danki pa ta abo boluntat ta kumpli. Danki pa tur kos di abo, abo Julie ta sosodé, di Dios ta sosodé den bo bida, do abo ta e riu di awa bida. Awa awa bibu ta kuri dor di abo drenta den bo kas. Danki pa transformashon, oh danki pa spiritu di Dios ku ta biba den bo kas, Julie. Ju tata danki oh Dios ku Julie ku Julie ta perseverá den fe. Danki oh Dios ku Julie ta humiliá su mes. Danki oh Dios ke ta ke ta resa bo palabra. Danki oh Dios ke lo kuminsá disidí di tur esun ku ta kans'é. Danki oh Dios ku su boka ta birando limpio poko poko. Danki oh Dios ku bo kuminsá kita palabra malu for su boka. Danki oh Dios ku bo kita tur kos malu oh Dios. Spiritunan di sigaria, spiritunan di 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 cheiba, spiritunan di di tur kos, Señor oh Dios, spiritunan ku ta pasa dilanti su kas, Señor oh Dios, ku su hendenan ku ta hasi kono tur den nomber di Jesus, Señor oh Dios. Kita nan, Señor. Tata laga nos papia kosnan spesifik, Señor. Tata laga chuli su boka pa papia kosnan ku e ke pa kita fe su bida. E hendenan ke ke pa kita fe su bida, laga e por bisa nan na nan nomber, den nomber di Cristo Jesus. Tata duna e outoridat. Pa e saco e berdad ta ser liber. Oh, Tata, danki pa tur spiritu, Señor, oh Dios, spiritunan di alcohol, spiritunan di droga, spiritunan di redu, spiritunan di tur cos, Señor, oh Dios, cu ke bini na direccion di Julie, cu Julie, oh Dios, den nomber di Jesus, Señor, abo lo kita nan y trece e spiritu di paz, e spiritu di caminda bon, e spiritu di bendicion, den e nomber di Cristo Jesus, awe, oh Dios, nos ta basa tur altar cu ta contra Julie abao. Nos ta basa tur un momento sigá ku ta kontra di Julia abou. Nos ta basa tur kos, tur santunan ku ta pará kontra di Julia abou. Nos ta basa nan abou pasobra awe e spiritu di Jezabel, e spiritu di Astariot, e spiritu di Absalon, tur ku ta pará ta bini den direkshon di Julia, awe nos ta buta sanger di Kristu meimei di nan. Den e nòmber di Kristu Hesus, pa bo ta liber, pa nada nada no por stroba bo di yega mas serka di Dios, pa nada nada no por stroba e Hesus manifestá den bo kas, Julie, den e nòmber di Kristu Hesus. Awe Dios ta lanta para huntu ku bo, Julie, i para huntu ku bo pasobra tur kos ta kibrando poko a poko. Dios ta mira bo boluntat, Dios ta mira ki bo ke, awe Dios ta bai pa bo mas i mas, pasobra Dios ke bo. Bo ta un testimonio grandi. Bo ta un testimonio fuerte, Julie. Ta bisa Dios ta yama bo, Dios ke bo p'e, pa bo pa e man ministra dor di abo na tur esun ku ta rebelde, tur esun ku ta un ròl nan fiesta kaba. Pasobra awe, awe, Julie, Dios ta tuma hopi kos den su man. Anto kòrda ku Dios ta spiritual. E lokual nan ku bo pensa, e lokual nan ku bo ta kòrda, Dios ta tuma nan tur awe. Pa nan por bini ni mes mas den bo mente, pa bo ta viktorioso, pa bo por gana di kaminda ku Dios tin pa bo. So Dios ke bo p'e. Pasobra bo sa kuantu hende ta wanta warda bo Julie pa kombertí? Pasobra abo tin un amistat ku hopi hende ku ta farfelu, pero ta bo tin e kurason ku Dios por a dil kuné, pasobra nan ta rebelde. Manera el a yama di Ezekiel, Lo mi manda bo den kas di rebeldenan. Abo, Dios ta bai manda pa bai serka nan. Ora nan kere bo ta papia kos manera nan ke, anto ora bo ta splika nan kon bon Hesus ta. Den e nomber di Hesus, permiti Dios hasi su trabou den bo bida, Julie, pasobra e tempu ta hoogste tijd. Anto ora bo disidi riba e kaminda ei, bo kasá ta pastor. Bo kasá ta pastor evangelist. Pasobra e tambe konosé hopi hende. Anto ora nan a kere ku e ta bin papia kos tan bieu, e ta bin papia tambe kon bon Hesus ta. Pasobra el a kansa. Amen. Bo sa yega na e grens. Gloria na Dios. Danki Señor, o Dios permiti Dios hasi su trabou. Ora ku Dios spiritual, tur lokual ku bo ta mira, tur lokual ku bo a mira semper, Atrasonan pa e babo kansa bo. Awe e momento ku bo tin ku laga Dios hasi su trabou den bo bida. Den e nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios, Julie. Aleluya. Awe Dios ta kere bisa bo eseinan. El a kita, ta kitando hopi kos grandi fe bo ku bo no ta mira. Spiritual e ta. Pero sinta rustig, tene su adorashonnan, hasi orashon, anto pa su gloria manifesta mas i mas den bo bida, den bo ser kerí tur rònt di bo. Nos abo ta den su man kaba, anto dor di bo ta ministrá ni otronan. Amen. Gloria na Dios. Tata Santu, danki, o Dios. Danki, o Dios, ki bendishoná bo ta, Señor. Oh, gloria na Dios. Sí, Señor. E mente ki ta poderoso, Señor, o Dios. Tu mente bendishoná, o Dios. Danki, Señor. Danki, o Dios, pa bo poder. Danki, o Dios, pa bo gloria. Danki, o Dios, pa tur kos di abo, Señor, o Dios. Danki pa nos kasnan, Señor. Danki pa e kas ku bo duna nos, kas kaminda nos ta biba, Señor. Danki pa nos kurpa ku ta e kas, e tabernákulo di bo, Dios, kaminda bo ta biba, Señor. Siña nos purifiká e tèmpel, Señor, e nos kurpa, Señor, ku ta bo tèmpel, Señor, kaminda bo ta biba, mas i mas, Señor. Laga nos ta limpi, Señor, o Dios. Laga nos ta limpi, Señor, pa nos por yuda un otro, Señor. Pasobra mientras tanto ku nos no ta limpi, nos kurpa, nos bida mes no ta limpi, nos no por yuda niun di otro, Señor. Pero tas nos yama bo danki, o Dios, ku abo ta purifikando nos. Abo ta dunando nos sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, pa nos por kanda riba kaminda di santidat, Señor. Danki, o Dios, ku nos kuminsá rekonosé, Señor, ku nos kurpa ta e tabernákulo di bo, ku nos kurpa ta e, e, e kaminda bo ta biba, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos, pa, pa nos por ta purifiká, Señor, pa nos kas tambe, Señor. Kaminda nos ta biba, Señor. Danki pa e kas, Señor, Dios. Pasobra e kas ta di bo ta, Señor. Anto tur lokual di ku ta di bo, Señor Dios, ta pa bo, ta pa, ta pa bo trabou kontinuá, Señor. Nos yama bo danki pa bo trabou ku ta kontinuá, Señor, o Dios, den nos kas, rònt di nos kas, Señor. Habri nos wowo i pa nos por mira, Señor, mas i mas di abo, Señor, kiko nos tin ku hasi, Señor. Duna nos mas konosementu i sabiduria, Señor, kon nos tin ku handle, Señor, o Dios, nos kas. Pasobra no ta por nada bo duna nos un bon kas asina aki. Bo a duna nos un bon kas pasobra nos a pidi bo un kas, bo a duna nos un bon kas, anto ta pa bo trabou kontinuá. Pero Tata, nos tur ku nos sa, Señor, o Dios, na nos sabiduria, Señor, kon nos tin ku handle nos kas. En nomber di Hesus, Señor, o Dios, laga bo angelnan ta kampaná den nos kas, Señor. Laga kosnan di bo ta sosodé den nos kas, Señor, o Dios. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa bo voluntad y bo bendicionnan tur, Señor, oh Dios. Danki pa bo gloria, Señor, oh Dios, ku ta manifestá den nos kas, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki pa nos ta komprendé e kas, e tabernákulo, e tempel, oh Dios, ta tres. Oh, Tata, nos kurpa, nos kas, kaminda ku nos ta biba i kaminda nos ta bai kongregá, Señor. Tata, laga nos kas ta tremendo, kaminda nos ta biba, Señor, oh Dios. Oh Dios, ku nos por duna un otro un ehempel kon nan kas mester ta, Señor. Pasobra mientras tanto nos kas nos no, no ta na orde, nos, nos no por ta orde riba ni nos bida ni ni nos kas, Señor. Tata, siña nos, Señor, kon nos tin ku bai om ku e situashon, Señor, oh Dios, den e nomber di Hesus. Pasobra bo ta bendishoná, oh Dios, den e mainta aki, Señor, oh Dios. Oh Tata, danki, Señor, oh Dios, pa bo kas, nos kas ta bendishoná, Señor. Tur lokual ku nos hasi den nos kas, oh Dios, ta pa engrandesé bo nomber. Exaltá bo nomber, Señor, oh Dios, den e nomber di Hesus. Ta santifiká, Señor, oh Dios. Sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios, tur ku ta bai einan, Señor, ta siña e bèrdat. Tata, duna tur e voorgangernan sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios, pa nan por kumpli, Señor, oh Dios, ku lokual nan ku ta di boso den nomber di Hesus, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo palabra ku ta birando bibu tur kaminda, Señor, ku no ta, ku bo ta ministrá, Señor, oh Dios. Tata, ta abo ta ministrá, no ta hende, Señor, oh Tata. Kita tur profeta falsu, pastor falsu ku ta buska moda di Posishoná nan mes den posishon di abo, Señor o Dios. Tata, den e nòmber di Hesus, Señor o Dios, stima bo danki, o Dios, kaminda nos tur ta kongregá, Señor, ta bendishoná, Señor. Nos stima bo danki, o Dios, ku e sabiduria ku bo ta duna nos, Señor o Dios, ku nos bai na kongregashon, nos iglesianan, Señor o Dios, nos ta bai pa risibí di abo. Nos ta bai pa nada di hende sosodé, Señor. Nos ta bai pa nada, nada pa nos mira nada, Señor. Nos ke bai pa mira abo so i bo palabra bira bibu den nos i abo ministrá nos, Señor. Tata, duna nos sabiduria, Señor. Duna nos sabiduria, Señor, pa kada un biaha ku nos yega na iglesia, Señor, kaminda bo ta kaminda nos tur ta kongregá huntu komo ruman, Señor, oh Dios. Pa nos tin e bista i orea spiritual, Señor, pa nos no ta tende nada ku hende ta papia, Señor. I pa nos no ta mira nada ku hende ta hasi, Señor, Señor. Tata, na nos bista, e bista ku orea, Señor, e bista, Señor, pa kada un djadumingu a djasabra nos yega na bo kas, kaminda di kongregashon ta ku nos rumannan tur, Tata, nos ta mira abo so, Señor. Nos ta mira abo, Señor, pasobra nos no ka mira nada di hende, Señor. Pasobra lokualnan ku hende ta hasi, Señor, ta bota ku e kosnan ta kanando asina ke, Señor. Pero danki, Señor, ku bo lanta nos tur huntu, Señor, o Dios, ku nos ta komprendé. I nos ta bai, Señor, kaminda Abo ta, Señor, o Dios, den nomber di Cristo, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, i nos tin oreanan tambe pa tende lokualnan ku Abo ta papia, Señor, lokualnan ku hende ta papia, nos no ke tende nan mas, Señor. Nos no ke tende e nos ke tende nada di hende mas. Nos ke tende Abo i nos ke mira Abo kada un bia ku nos bai bo iglesia i bo kas, kaminda bo e formando e kurpo, kaminda tur e rumannan ta den e nomber di Jesus. Danki, Señor, o Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios. Ta, danki, Señor, oh Dios. Danki pa bo Spiritu Santo, Señor, oh Dios. Danki pa buki Corintianan, Señor, 1 dies 4, Señor, ta splika nos, Señor, over di, Señor, oh Dios. Over di, oh, conjuntamente, ora conjuntamente huntu, Señor, oh Dios. Ku bo Spiritu Santo manifestá, Señor, ku nos a risibí e donnan, Señor. E donnan, Señor, oh Dios, ku ta di bo, Señor, oh Dios. Duna nos sabiduria i konosementu, Señor, oh Dios, ku nos ta den mas santidat, Señor, ora bo Spiritu Santu kontinuá, Señor, tuma su posishon, Señor, oh Dios. Bo Spiritu Santu tuma posishon, e donnan ta manifestá den buki di un Korintios tantu 4, nòmber di Kristu Hesus, Señor. Tata, duna nos e donnan spesifik, Señor. Oh, Tata, e donnan, e donnan pa nos por aseptá, oh Dios, nos rumannan tur ku ta bin nobo, Señor. E donnan di papia den lenga, e don di translatá tambe, Señor. E donnan di profetisá den bida di hende, Señor. E donnan tur di sali evangelisá, Señor, oh Dios. E donnan komo evangelista, Señor. Sali evangelisá, Señor. Papia ménos, pero e lus ku ta resplandeser dor di abo, Señor, Dios, Señor, oh Dios. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, bo danki, oh Dios. Danki pa tur bo donnan, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku abo ta parti don no don di hende, donnan di abo, Señor. Danki ku ta boluntat di hende, Señor, oh Dios. Na nos sabiduria i konosementu pa nos konosé bo donnan, no donnan ku hende ta buta riba hende, no no kosta ku hende bisa bo ta. Tata, laga bo Spiritu Santu dil ku tur hende, Señor, oh Dios, dil ku tur ruman, Señor, oh Dios, pasobra ta bo Spiritu Santu ku ta abo mes ta disidí, pasobra e kurpa ta di abo, e kurpa ta di hende, anto den e ora e kurpa ta di abo, ta abo ta Spiritu Santu, ta Spiritu Santu tin ku tuna don i disidí, no hende. Den e nòmber di Hesus nos ta yama bo danki pa e konosementu ku bo ta duna nos. Bo ta profunda, Señor. Apesar di e momento ku awor ku nos ta resa pa e bo revelashonnan, Señor. Tata, danki, o Dios, pa bo revelashonnan, Señor. Danki ku e revelashon ta abo, Señor. E revelashon ta abo, Señor, o Dios, ora bo tuma parti den nos bida i ora bo mèldu nos i ora bo bisa nos, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo revelashon di bo palabra, Señor, o Dios. Pasobra tur revelashon ku bini, Señor, ta algu ku a sosodé kaba, anto bo ta konfirm'é den nos bida, Señor. Nada, nada no por ser revelá ku no ta ta skibí kaba, Señor, o Dios. Tur revelashon ku ta bini, Señor, ta Bo Palabra, Señor. Anto Bo Palabra tabata t'ei kaba, Señor, den e nòmber di Cristo. Bo Palabra tabata t'ei den prinsipio, Señor, o Dios. For di prinsipio, Señor, nada, nada ku no por ser revelá ku ta di Bo, Señor, o Dios. Ta p'esei nos ta yama Bo danki, o Dios, pa tur lokual ku Bo ta revelá, ku Bo ta revelá na nos, Señor, o Dios. Ta kosnan ku nos mester sa, Señor, o Dios. Ta guia nos spiritual, Señor o Dios. Ta nos wowo bo ta habri, Señor o Dios. Ta algonan ku a sosodé kaba, Señor, bo ta revelá nos. Algo ku a ser papiá kaba, bo ta revelá na nos, Señor. Bo no ta revelá nada, nada ku no a ser papiá kaba. Bo no ta revelá nada, nada ku no a sosodé kaba. Tur kos ku bo ta revelá, Señor o Dios, ta di konosementu i sabiduria di abo. Anto abo ta Dios Alfa i Omega. Ke meni ofero nos ta den e Alfa i Omega, nos ta kana meimei huntu ku bo, bo ta nos dilanti, Señor o Dios. Tur lokual ku bo ta papia, tur lokual ku ta skibí, kaba. Den e nòmber di Cristo, Señor, na nos e profeta, e, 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 na nos e, e, e komprendimentu profundo, na nos sabiduria profundo, na nos oreanan prof, pa nos tende kosnan profundo, na nos e, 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 e komprendimentu profundo, Señor o Dios. No laga nuende bin gaña bo sa, rumannan, ku un revelashon nobo, nobo ku no ta skibí. Ku nos sosodé kaba. Tur revelashon, o Dios, ta konfirmashonnan ta di lokualnan ku Dios ke a sosodé a papia kaba. Nada, nada no ta nobo. E ta nobo pasobra bo a tendé promé be, pero Dios a papia kaba, el a sosodé kaba. Amèn. Pasobra Hesus tabata tei kaba di prinsipio. Duna nos e konosementu, e disernimentu, pa nos komprendé pa kosnan tremendo, pasobra e siñadónan falsu, e profetanan falsu, e apòstelnan falsu tur ku tin, ku ta bin papia kos nobo, ku ta bin buska ku trese kos nobo, nada un ta nobo. Tur kos ta skibí kaba den e Palabra. Anto segun bo bai dip den e Palabra, e ta revelá bo e konosementu mas i mas. E ta e ta trese e e skrituranan ku ta kombiná ku otro. Pasobra mi tabata ta e kaba di prinsipio. Anto di prinsipio ta spiritu. Anto ku e nan ta e nan a komprendé el a bin kombibi pa meimei di nos. Pero e tabata ta e kaba. Komprendé profundidat di esei. E tabata ta e kaba. E promé palabra tabata di e promé palabra den Revelashon 22. Ta e mes. Te mes ta bisa, Mi ta biniendo, mi ta serka. Amen. Gloria na Dios. Na prinsipio el a bula dirèkt bin abou pasobra Satanas a bin abou. Anto el a mira riba laman tabata skuridat. El a manda e lus pa buska Satanas. Nada no ta di bo kinan, tambe ta disidí sende e lus den e skuridat. Amen. Di promé te di lastu. Nada meimei di djenta nobo, pasobra tur revelashon te a papia, anto ta ta te i kaba. Gloria na Dios. Amen. Laga ñuende bin gaña ñuende nada, ku Dios ke bisa bo algu, ki o ki o ki ku n'ta skibi, anto ku n'se revelá. Amen. Gloria na Dios. A ser revelá ku ta skibi i kaba, pasobra te ta te. Nada nada nobo no por bini entre di Alfa i Omega. Amen. Kòrda esei bon, rumannan. E Alfa i Omega ta di Génesis unu te Revelashon bintidos. Nada nada nobo no ta bin di esei. Bo no por kambia nada di esei tampoko. Hende a bin ku kos pa bota ei den. Amen. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata Santo, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa nos ruman Early Pauletta. Gloria na Dios ku Early Pauletta bin den mente aki, hunto ku nos den bo presencia, Señor. Pasobra bo ta un Dios todopoderoso, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pasobra e saklanan den victoria ku el a yama bo danki pa e dia djawe. Danki pa Pita den e mente aki, Señor, ku Early Pauletta lanta, Señor, o Dios. Den victoria, Señor, i e sa, Señor. Pero el a yama bo danki, e ta bin den bo presencia hunto ku nos den e luz. Pa e risibí lokual ku bo tin be pa tin un 25 sèptèmber bendishoná. Gloria na Dios! Danki Tata. Danki pa Early Paulito ta tremendo pasobra e sa Señor el a erfar bo kaba hopi dia anto e ke mas di bo e ke er eksperensiá bo a mas i mas den e nòmber di Yeshua Mashiach nos yama bo danki o Dios ku Early Paulito ta bendishoná. Early Paulito bo kas shalom e pas di Dios lo reina riba bo ruman riba bo kas riba bo riba bo ser kerí en tur pasobra Esakinan ta orashon, ruman. Kòrda bon, nos ta enkurashá otro tur dia pa e kos bira un rutina bèk di tur meinta, anke nos tin ora, tur meinta nos ta hasi kos riba nos mes. Amèn. Bo lanta un meinta ku bo ke bin online ku nos, pero e ta den bo kaba plantá simia ta bentá kaba ku bo ta hasi bo orashon si, pasobra bo sa ku bo ta Dios laga bo lanta riba e dia. Ke men di, kòrda esei bon, nos ta enkurashá otro. P'esei nos ta e orashon ku nos ta hasi tur dia meinta ta. Yama Dios danki, yama Dios e pas di Dios, danki pa victoria, victoria di e dia mente aki, danki pa e dia, anto danki pa nos ser kerinan, nos yunan, anto danki pa e ta bai nos dilanti. Esei ta standvastig. Despues bo ta kuminsá yena bo otro kosnan. Amen. Ta bisa nos yama Dios danki pa e pas ku a reina riba bo bida di mente aki. Bo ser kerinan, den bo kas early. Bendishoná bo ta early pasobra abo ta abo ta un yu un yu di Dios ku a a a sakrifiká, a buta e afsprak di historiamente ki ta bo tambe gibi huntu ku nos. Den e nòmber di Hesus bo ta bendishoná. Bo tin un dia early ku Spiritu Santu di Dios ta bai bo dilanti prepará bo kaminda pa pa bo. Bo tin un dia bendishoná pasobra Dios Dios tin un komunikashon íntimo ku bo den e nòmber di Yeshua. Risibí lokual ku Dios tin pa bo early pasobra awe bo tin un dia bendishoná. Dios ta bai laga bo mustra bo kosnan ke ta bai nobo, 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 i lo bo ta kambiando, lo bo bai ke mas di Dios, hamber i sed lo bai di Dios. Den e nòmber di Hesus, Señor, Dios danki pa su palabra, ku lo bo bai kuminsá resa mas i mas i e lo bira bibu den bo. Den e nòmber di Hesus, Señor, Dios danki ku algu nobo a sosodé den bo. I danki, o Dios, pa early por letra, Señor, o Dios, lo ta un bendishon pa tur esunnan ku ta rònt di dje, den e nòmber di Hesus. Bo tin un dia bendishoná, early. Tata Santu, ta nos ruman Ansha. Gloria na Dios, Ansha. Oh, Ansha, aleluya! Ansha, bo tambe ta sakrifá pa nos tur. Ansha, bo tambe ta parti di nos grupo, Ansha. Ansha, bo ta parti dje grupo aki. Tur mente bo tambe ta ei, Ansha. Manera tur. Tata Santo, danki, oh Dios, ku nos tur aki konhuntamente nos ta hasi Ansha, Ansha dilanti e trono, Ansha Winston dilanti e trono di, di bo Dios. E ta yama bo danki, oh Dios, nos ta yama bo danki huntu kuné, Señor, oh Dios, pa e mente ki el a lanta bibu. Pasobra el a vense e spiritu di soño pa lanta bibu, pasobra ora nos na soño nos no sa ku nos ta bibu Señor òf no. Pero danki o Dios ku ta kana den viktoria lanta bibu Señor o Dios i e Tata el a bin huntu ku nos, nos ta hal'é huntu ku nos den bo presensia, den bo presensia kaminda bo trono ta, kaminda bo gloria ta, kaminda spiritu di sanashon ta, es kaminda sanashon ta, bendishon ta, bon kondukta ta, kaminda tur kos bon di bo ta, sabiduria i konosementu, danki ku anjo tambe ta bini nan ku nos. Bijbel ta bisa nos ku tin sabiduria i konosementu tin ku hala nos rumannan tur ku ta ménos di konosementu pa nan tur bin huntu ku nos. Awel den meinta ki 25 sèptèmber nos ta hala anjo ta huntu ku nos. E por ta unda ke ta, e por ta bai unda ke ke, unda ke ta, den e nòmber di Hesus. E palabra ku ta ser orá i ba na Dios dilanti e trono unda ku bo anjo ta un simia plantá. E tin su dia ke tin ku e tin ku nase anto. E trabou di Dios tin ku kontinuá den bo bida, pasobra no ta nos ta yama Dios, ta Dios ta yama nos. Ta p'esei nos yama bo danki, o Dios, den mainta ki Tata ku ansha, Señor, o Dios, bo pas i bo trankilidat lo reina riba dje, riba su ser kerinan, su yunan, su nietonan, su ser kerinan ku ta huntu kuné, den su kas kompleto, apesar di tur kos. Tata, danki, o Dios, ku ansha, Señor, o Dios, e kaminda ku bo tin p'e, e kaminda ke ta kana, Señor. E ta kana sigur pasobra e sa ku Dios ta huntu kuné, e Spiritu di bo ta huntu kuné. Bendishoná ansha ta pasobra den e nòmber di Hesus. Kiko ku sosodé, Señor o Dios, bo angelnan ta kampaná rònt di dje pasobra orashon huntu den mainta ta ser hasi kuné tur dia i ta bo palabra ta bai bashí. Algu tin ku sosodé den su bida. Pasobra e ta e porta ku su kas kompleto lo kombertí den e nòmber di Hesus. Ansha bo tin un dia bendishoná. Gloria na Dios. Tremendo. Ricibi locual cu Dios tin pa bo y cuminsa wak bon. Caminda bo ta den e nomber di Cristo Jesus. Tata, den mente ki Señor o Dios, nos ta reza pa Dis Ignacio. Danki Señor o Dios pa Dis. Danki Tata o Dios, Dis Ignacio Señor o Dios. Danki o Dios que el a sacrifica y lanta den mente ki Señor o Dios. Hunto cu nos tur Señor o Dios. Nos tur conjuntamente Señor o Dios ta trek Dis tambe Ignacio hunto cu nos. Na bo presencia Señor. Pasobra el a lanta viktorioso. El a lanta viktorioso den mente ki tambe huntu ku nos, Señor, o Dios, i ta tambe nos a trek huntu ku nos dilanti bo presensia, Señor. Kaminda por risibí kosnan bon di bo bendishon, Señor, o Dios, sabiduria i konosementu, Señor, i di prosperidat i tur kos ke ta, Señor, abo lo bai su dilanti, Señor. Tata, danki, o Dios, pa e bendishon riba di su bida, Señor. Danki pa bo gloria ku ta manifestá riba di su bida, Señor. Danki, o Dios, ku dis a lanta, Señor, pasobra e ke mas di abo, Señor. Anto e sa, Señor, o Dios, ora ku kuminsá su dia den su den bo presensia, Señor, ta algu tremendo lo sosodé. Ku henter e dia el a tin komunion ku bo, Señor, i el ta bendishoná. Danki pa su trabou. Danki, o Dios, bo shalom. Spiritu ku a kuminsá manifestá den su kas, o Dios. Ki tremendo bo ta, Señor, o Dios. Ku Dios ta huntu ku nos, Señor, o Dios. O, danki, o Dios, konhuntamente nos tur, o Dios, formando ta bin buska e kurpa, Señor, kaminda bo ta yega, Señor. Tata, danki, o Dios, pa ti, Señor, o Dios, ta kanando den bo direkshon, ta kanando pa yega mas serka di bo. Gloria na Dios, Dios, o Dios. Di su yunan, su yunan, su kas, tur kaminda ke yega, su trabou, o Dios. Algu nobo a sosodé, Señor, o Dios. Konhuntamente e ku Zenaida, ku Idelma, ku ku nan tur, o Dios, lo ta bendishoná den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná e grupo tambe ta, e grupo tambe, Señor, o Dios. Tur grupo huntu, Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta reuní pa e palabra di Dios, einan e ta. Dis, Zenaida, Idelma, o Dios, Shaneska, nan tur ei. Huntu ei, algu ta bai sosodé den e grupo ei den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra bosan ta huntu ku nos tambe, huntu ku nos den e presensia di Dios. Bosan ta huntu ku e atalayanan, bosan ta huntu ku nos, e atalayanan, hòmbernan di Dios, hòmber podernan grandi di Dios, outoridatnan grandi di Dios. Bosan ta huntu ku nos den e grupo, huntu ku ami ku mi Nelvanan, ku Alison Rijsenburg, ku mi kasá Zoraida, ku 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 Rutmila. Nos tur e huntu den nomber di Hesus, poder ta sali fei nos pasobra nos ta sirbidornan di Dios i bosan tambe ta trèk bini huntu ku nos den den tur tur ta nos ta trèk huntu ku nos den bo presensia, Dios, pasobra Beibel ta bisa, Laga bo ruman mas chikí na kaya, hal'é bini huntu ku nos, pa nos tur risibí e kos bon djariba. Gloria na Dios! Danki, Señor. Danki, o Dios, pa formando nos komo un grupo, un grupo ku poder, ku outoridat. O Tata, nos ta djaicha, nos ta djaicha dilanti bo trono. O, danki pa bida di Jaisa den mente ki, Señor. Danki, o Dios, ku Jaisa tambe ta huntu ku nos den mente ki, Señor. Bendishoná Jaisa ta, Señor, o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Den e mente ki el a lanta e viktoria. E ta lanta e viktoria den mente ki e sa ku tabata duna e bida den mente ki 25 september, anto tin ku bini den bo presensia buska bo kara. E tin ku bini den bo presensia huntu ku nos pa ta dilanti di bo trono, pa e tambe por risibí e kosnan ku nos ta risibí, pa e tambe por mira e. E ta, e, e tambe por aseptá e ministerio ku tin dor di nos ku ta bini na nan. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o djai sa, bo kas lo ta bendishoná, bo yunan lo ta bendishoná, bo nietunan ta bendishoná, o e pas di shalom di Dios lo reina riba bo kas, riba bo bida, riba tur kos ku lo bo hasi awe. Awe Dios ta mustra bo ken e ta. Awe Dios ke laga bo sa, djai sa, riba bo djai sa para ke ta ho. Para ke ta ho ke dia bo ta kuminsá kai bai kas di Dios bèk. Pasobra abo ta tende di Dios pa bo gezin. Djai dja, bo ta tende di Dios pa bo gezin. Ku abo bai drumi, tur ta bai drumi. Ku abo lanta, nan ta keda drumi. Anto bo tin ku hasi orashon pa nan lanta. Abo ta kabes di kas. Abo tin ku disidí riba tur. Ñun por hasi manera nan bo manera nan ke. Ku bo no por buta òrdu den bo bida, den bo kas, riba ken su bida bo ke buta òrdu? Awe Dios ke bisa bo, ta basta awor. Kuminsá bai kas di Dios pa bo yunan por lanta, no manera nos a lanta, pa bo yunan por lanta den e kaminda i sirbi Dios. Buta òrdu riba nan. Tur ku ta biba serka bo den bo kas, nan no por hasi manera bo ke, manera nan ke. Aki ta Hulanda. Anto bo kuminsá abri e porta pa Hesus drenta den bo bida. Amen. Gloria na Dios. E poder di Dios, e orashonnan ku nos ta hasi, ta poder nan tin. E poder ku ta pasa dor di nos, e poder ku outoridat. Anto den nòmber di Hesus, e outoridat ku ta ku ta pasa dor di nos, nos tin ku habri nos boka, pasobra Dios a duna nos boka pa nos papia outoridat forá riba esunnan ku ta bini despues di nos. Hesus a pasa den e kosnan pa nos. Beibel ta bisa den 1 Juan 3 16, Hesus a pasa den tur e kosnan pa nos. Ke mende Hesus a papia den outoridat. Nos tambe tin ku papia den outoridat, anto e ta kuminsá na nos kas, den nos gezin promé. Amen. Awe Dios ka bisa bo, Jaisa, a yega momento awor. Ku ñu muchu bo manda riba hende grandi, hende grandi ta manda, bo ta hasi manera mi ke, pasobra Dios ta bisa mi hasi kos ei. Pasobra nos tin ku kuminsá mira e kaminda, e direkshon di mundu ta bira mas hodidu. Nei. Den nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná, Jaisa. Para firme pa Dios. Bo a kuminsá bon bon, pero bo a laga bai. Para firme pa Dios. Dios ta yama bo. Bo kas kompleto kombertí. Amen. Tene duro. Dios stima bo, mi ruman. Dios bendiciona bo. E pas a reina riba bo, bo kas, bo yunan tur. E gloria di Dios ta riba bo. Dios ta papia den bo bida. Tende anto laga Spiritu Santu guia bo. Bo no ta no, bo si ta si. Manera Ester di bíbliko, manera Débora. Kòrda bon Débora tabata ta ora ke Israel, ora Joshua muri, ke israelitanan keda kai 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 pasobra Israel ta tin rei ainda. Dios ta buta wesnan so. Ora Débora a bini komo profeta papia la papia ku e pueblo. Beibel ta splika e muhénan ku ta sirbi Dios ta muhénan ku outoridat, pero ku ta someté na nan kasá ku ta hende hòmber, pasobra ta hende hòmber ta pastor di kas. Anto ora ku bo no tin hòmber den kas, e muhé tin e outoridat riba su gezin ku tur kos. Amèn. Anto e ta e hòmber ta Hesus. Hesus ta revelá su mes na e muhé. Pasobra e muhé tin ku someté su mes na Hesus pa e palabra por bira bèrdat den su kas. Amèn. Ku bo no tin hòmber den kas, Hesus ta e hòmber den kas. Anto esei e muhé tin ku someté na dje pa e palabra di Hesus sali ku outoridat for su boka na su gezin ku den su kas. Amèn. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta. Aleluya. Limpi nos corazon limpi. Aleluya. Aleluya. Zenaida, mashol. Oh, bote gloria na Dios. Zenaida, nos ruman bote Tata Santo, bota bendiciona Zenaida. Espíritu di evangelio. Nos tienes pa Zenaida. Zenaida, oh Tata Santo, danki pa Zenaida. Nos reza caba, pero espíritu di evangelist. Zenaida tin un spiritu di enfang. Dios ta mustra mi, ata ayer mi kasá ta bisa mi, Dios ta mustra nos ku Zenaida tin un spiritu di evangelist. Oh, Tata Santu, danki. Danki, oh Dios, pa bo palabra, Señor, e boluntat di Zenaida ku e ke pa tur su rumannan, tur su konosínan bin dilanti bo trono, Señor. Nos ta yama bo danki, oh Dios, ku Zenaida, oh Dios, a aseptá manera Pastor Alson ta bisa, manera bo a papia dor di Pastor Alson, e don, e don di evangelist. Lo ba riba bo, Zenaida. Ken ku mira bo, huntu ku bo yega lo bo papia over di Hesus. Lo bo invitá nan bin den presensia. Anto Dios tin un tra un Dios tin un rekompensa tremendo pa bo. Oh, Tata Santu, laga Zenaida i kongregá. Laga Zenaida bai e bis e misa adekuá ke pon e siñansanan bíbliko ku nan por komprendé bíbliko, ku nan por Tata, danki, oh Dios, ku bo papia den Zenaida su bida kaba, Señor, oh Dios. Danki pa spiritu evangelist. Danki, oh Dios, pa komunion ku lo bai tin ku hendenan ku ta hal'é ariba spiritual. Tata, danki, oh Dios, pa e orashonnan ku ta ser. Danki ku el a bin huntu ku nos, oh Dios. Nos ku tin hopi konosementu di bo, oh Dios, ta relis sabidurianan na dje, ta papia den su bida pa sa ta ken e ta, ta kiko, pa kiko e ta yamá. Danki, oh Dios, ku nos ta gui'é, Señor, oh Dios, pa e, pa e por sa e potenshal di Dios ku ta biba den dje, ke no sa ainda, ke. Ku por yud'é kana n'e propósito ku Dios tin p'e. Aleluya! Bendishoná bo ta, Zenaida. Oh, Zenaida, Dios bendishoná bo. Bo ta un evangelist tremendo. No lubidá, Beibel ta papia di evangelist pasobra. Laat mi spliká bo, mi ruman. Nan por ta bisa no tin niun muhé evangelist, pero no lubidá ora Hesus a yega na e pos. Ora Hesus a yega na e pos, ke muhé samaritano a bisa Hesus ku el a risibí, e ta tin un komunikashon. Nan ta yama e komunikashon un komunikashon divino. E ta tin un komunikashon ku divino ku Hesus tin kuné, Lo mi na bo e awa ku lo bo haña set nunka. E señor a bin pa ku e awa, el a laga el a laga su koi su poron einan kuri bai na e pueblo i splika nan. Ken el a topa? Pero Flores ta bini na kaminda enanan ku ta ward'é a mira kaba ku algu a sosodé. Anto bo sa ki ta bunita? E muhé ki ta ta un muhé ku ta tin hopi hòmbu, un muhé di bida, un muhé di bida e pueblo no ta gust'é. Bo ta mal mira. Pero ora el a enkontrá Hesus, algu a sosodé den su bida. El a transformá kompleto anto el a bai na e pueblo hiba e palabra. Bisto nan a enkontrá Hesus. Ora nan di ku el ta kapas, nan mira algu a sosodé den su bida. E di ku nan a kohe, ma enkontrá e enkuentro divino ku mi a tin. Asina, gloria na Dios! E unshon di Dios riba bo bida. Gloria na Dios, Zenaida. Tene tur na Señor, Dios stima bo. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, Zenaida. Nos ta keda reza pa bo. Gloria na Dios. Aleluya. Edson Martina. Reza e, reza e. Zenaida, mi ke pa bo reza e historia ei, e verhaal di ora Jesus a topa e muhe samaritano n'e pos. Res'é i komprendé, anto lokual ku bo no ta komprendé, bèl ami ku mi kasá, nos ta splika bo. Nos ta nos ta splika bo i prediká bo. Bo por tuma kontak, si nadie bo por tuma kontak anytime ku mi kasá, pasobra mi kasá ta bon de konai. E ta e ta e ta e mi tambe, pero mi ta laga e hende muhénan tuma kontak ku e hende muhénan, amèn. Pa nada no. E hende muhé tuma kontak ku hende muhé ku mi kasá. Anto mi kasá ta tremendo. Mi kasá lo guia bo, mi kasá lo guia bo den e pida ei, Zenaida. Tuma kontak ku mi kasá anytime. Mi ta manda bo komo e tuma kontak ku mi kasá anytime. Gloria na Dios. Tata Santu, nos ta trese awor ki Edson Martina. Oh Tata, gloria na Dios. Beli. Nos ta lanta kontra e nòmber ku ta beli. E no ta beli mas. E yama Edson Martina. Tata Santu, danki, o Dios, pa Edson Martina den mente aki. Danki ku Edson Martina, Señor, o Dios, a obedece su mes i lanta mente a yama bo danki pasobra mi sa e spiritu di soño ta farfelu. Bo no sa ku bo ta lanta bibu o morto. Bo no sa, pero e ta yama bo danki pasobra e lanta bibu awe. Yama bo danki ta grandece bo nomber pasobra Dios bo tin poder. E ta bin dilanti bo trono huntu ku nos. Nos tur konhuntamente dilanti bo trono, Señor, o Dios, ta lanta. E ta yama bo danki, o Dios. Edson, danki, Tata, danki pa bida di Edson. Danki, o Dios, testimonio grandi. Danki, o Dios, bo shalom ta reina riba dje den mente aki. Danki, o Dios, e pas di abo den su kas, riba su ser kerinan, riba su bida. O Tata, danki pa bo Spiritu Santu ku a guia den mente aki den obedensia, sakrifiká. Pa bin ta huntu ku nos, pasobra e konosé poder di orashon, e konosé poder di ta huntu den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Tata danki, o Dios, nos ta trèk Edson, Edson Martin huntu ku nos. O Tata danki, o Dios, pa tur hendenan ku ta bin serka dje, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, e lo bota sanger dje lamchi riba su kosen ku su portanan. Su kas no ta aseptá hendenan mas. Su pensamentu lo ser transformá, Dios. Danki Señor o Dios e bida nobo ku bo duna Anderson. Danki pa danki o Dios pa sakrifiká el a sakrifiká debidamente aki pa e risibí Tata pasobra dor di e ser di Kalvario e sanger Señor o Dios e yaganan di Cristo Jesus ku a ser deramá i bin den nos direkshon direkshon Edson sanashon a kuminsá bin den su kas lokual ku Dios a hasi pa bo Señor o Dios pa Edson ta grandi Señor Tata sa na e momento ki Señor bo Spiritu Santo lo tuma kontrol den bida Edson. Danki pa sabiduria di abo, Señor. Danki pa konosementu, Señor Dios. Danki pa transformashon di su mente, Señor Dios. Danki pa kurason di Ezekiel 47, e kurason duru ku bo saka i puta e kurason moli den Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa e bataya ku tin mental ku e ta pará firme pasobra ta bo bida kuminsá. Ta wak e gloria di bo ta e manifestá den su bida i den bida di Edson. Tata Edson ta bendiciona pasobra tur locual cu bo pasa den dje Señor Edson ta un testimonio nan ta pasobra bo Bijbel ta Bijbel di Genesis te te Revelacion ta testimonio e ta di Jesus anto fe nos ta cana nos ta como cristan sirbidor di Jesus anto representa Jesus riba e planeta aki nos bida tambe tin e testimonio pasobra den buki di buki di Jeremia Buki di Jeremia kapítulo un versíkulo sinku Beibel ta bisa, Dios a konosé bo promé ku bo nanse, promé ku bo bini bariki bo mama. Awor ku Dios a konosé bo promé ku bariki bo mama, e konosé henter bo kaminata di henter bo bida. I ora Dios konosé bo, tur kos bo ta pasa den dje, pero e tin kontrol. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, yama Dios danki pa e gloria di Dios ku ta manifestá den bo bida, Edson. Edson, bo ta un yamá. E poder di Dios den bo i e gloria di Dios, e dolsura di Dios, bo konosele. Bo konosele. Den nomber di Jesus nos yama Dios danki. Nos yama Dios danki, oh Tata Santu, danki pa bida di Edson. Den mainta ki e 25 di september ki. Ku kos nobo lo kuminsá bini den su direkshon. Ke lo risibí kos nobo di bo, Señor, o Dios, pasobra bo ta bendishoná, Dios. O Tata, danki, o Dios, pa e spiritu di outoridat riba su bida, Señor, ku lo kuminsá bin suná ta na su sita sí. Den e nòmber di Yeshua, bo ta bendishoná nos ruman. Keda ku e bendishon. Tur mente no, Edson, Bailey, tur mente nos t'ei, di shete pa nuebe, Rotterdam kompleto. Ku konosé bo lo risibí kos bon di abo. Pasobra lokual ku bo ta risibí na mi di ku ta outoridat i poder. Ku nòmber di Kristu Hesus, danki o Dios. Danki pa nos ruman Judeska. Judeska, gloria na Dios! 25 di sèptèmber, Judeska. Promé kos ku nos tin ku hasi, bo sa kaba, Judeska. Danki, Tata. Ma lanta sano i salvo ku mala rosea i bida. Pasobra mi spiritu di soño ku mi ta den dje, mi ta vensedor riba dje. Judeska, bo ta vensedor. Bo lanta, bo lanta den viktoria den Dios su presensia. Respeta ku bo sa e presensia di Dios, bo tin ku bai den dje pa bo kuminsá bo dia. Tata, danki, o Dios, pa obedensia den bida di Judeska. Danki pa e trabou di bo den bida di Judeska, Señor, o Dios. Danki pa bo gloria den mente aki, Señor, o Dios. Danki pa bo pas, Señor, o Dios. Tenga mente ki Señor ku su desk ta bini bo presensia dilanti di bo trono, Señor. Pasobra bo ta glorioso, e sa ku den bo presensia, Señor o Dios, ta kos bon soso. E sa ku den bo presensia ta kos tipo so lo sosodé. E sa ku den bo presensia kos grandi ta sosodé. Tata Santu. Tantu danki, o Dios, pa su desk, o Dios, ku el a bini den bo presensia konhuntamente nos tur dilanti bo trono, e trono kompleto. Nos tin e e, e, e prinsipionan ku nos ta resebé tur dia. Ta yama Dios danki i danki pa su presensia ku nos ta viktorioso den mente aki i bini den su presensia. I nos ta resa pa e dia tambe, e dia e dia di su desk lo ta bendishoná su kas, su ser kerinan tur, su yu, su ser kerinan tur, tur kaminda ke yega su trabou. Oh, e komunikashonnan ke tin lo ta bendishoná. Tur hende ku konosé su desk, kada un bia ku nan misa ka dje nan lo risibí kosnan nobo den di nan bida. Pasobra e gloria ku su desk ta karga ta tremendo. Tata danki, oh Dios, pa den e kurason di su desk, oh Dios, e kurason nobo e den bo ta biba. E den bo ta biba, Señor. Kita, oh Tata, danki, oh Dios, e momento ku Señor Dios, tur lokualnan ku tei ainda ku su desk no sa, ku ta buska modo di prevalesé den e nòmber di Hesus, tambe lo bai den e nòmber di Pasobra nos tur ke tin un skirtu ke ta limpi, anto mas limpi, mas puru no ta, kos mas grandi lo sosodé. Bendishoná bo ta, Dios den mente ke pasobra nos ta nos ta espektá kosnan grandi di bo. Nos sa, Señor o Dios, ora nos perseverá den fe, kosnan grandi lo sosodé. Danki, o Dios, pa sanashon. Danki, o Dios, pa kada un ser kerido di su deska, Señor. Kada un ser kerí, kada, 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 kada un hende ke konosé, kada un kaminda ke bai ku tin algu di doló, ku tin algu, Señor, ku no ta permití, ku no ta, ku no ta, ku no ta permití den bo presensia, Señor, o Tata Santu. E outoridat ku nos lo tin, Señor, nos ta deklará sanashon i Spiritu di Hesus. Tur lokual ku tin ku ku ta robes tin ku bai den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Tata, den e momento ki, Señor, o Dios, nos ta trese, o Dios, o su desk lo bo tur dia bendishoná mi ruman. Nos ruman, dank Dios di bisa bo tremendo, ke ta bo para firme. Ke ta bo para firme, o Dios. O Tata, danki, Señor, o Dios, pa tur. Pa tur ruman, Señor, oh Dios, pa e poder, pa tur orashon ku nos ta hasiendo, Señor, pa tur esunnan ku ta tende, Señor, pa tur esunnan ku ta risibí, nos tur ku ta risibí, Señor, huntu ku nos yega, Señor, e lus lo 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 resplandesé, tur dia lo dobla, tur lenga lo konfesá ku ta Hesus, pasobra manera e palabra ta bisa, e reino ta serka, pa hasi e bareranan stret, Tata, Señor, bo danki, oh Dios, pa tur alma, tur ku mira nos, Señor, oh Dios. No e trabou di Dios ku tin ku di bo ku tin ku kontinuá den nos, ta pa tur e almanan e bini huntu den e nòmber di Hesus, Señor, o Dios. Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa tur e almanan kompleto ku kuminsá for nos famianan. Bo gloria ku ta manifestá den nos, nos famianan ku tin ku kombertí den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, den e momentu ki nos ta bini ku tur prizonero bo dilanti. Tata nos ta kuminsá, Señor, tur esunnan ku no ta den prison, ku ta biba pafó, pero ta preso di diferente situashon di bida. Tata nos yama bo danki, o Dios, ta bo palabra so pa ser liber, Señor. Danki, o Dios, ku nos por trese tur esunnan, Señor, o Dios, ku ta mará na sierto kosnan ku nan mes no sa. Danki, o Dios, ku tur esunnan, Señor, ku ta hasiendo sierto kosnan i tòg nan ta bin bo kas kere ta bo nan ta hasi. Danki, o Dios, ku nos por ora, Señor, pa tur esunnan, Señor, ku ta preso di nan situashonnan, ku ta forma nos stompenblok pa nan mes bida. Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, danki, o Dios, pa bo poder, Señor, ku ta manifestá dor di bo palabra, Señor, o Dios, ku ta yega te kaminda man di hende por yega. Den bida di tur esun ku ta mira nos djaleu òf ku ta mira nos skondí, ku trae murai solo e nòmber di Hesus, pasobra tin algu pará nan dilanti. Nan ta prezu di nan situashon, nan ta prezu di òrdunan ku a bin riba nan bida, nan ta prezu di nan pastornan, nan ta prezu di nan apòstelnan, pasobra nan no por ta den bèrdat huntu ku nos, ku nos por mira nan ken nan ta. Nan no por ta huntu ku nos, nan ta tende nos i papia riba nos, pero Tata, den nòmber di Kristu Hesus, nos ta bini e momentu aki, Señor, o Dios, den nòmber di Hesus. Prisoneronan ta ku katibunan ta ku nan ta mira, pasobra e ta spiritual. Ke tur bai nan ta kere den lokual ku nan ta mira, e hòmber ku ta papia ku nan, e muhé ku ta papia ku nan, e hende ku ta bisa nan algu. Nan no a kuminsá ainda tende di abo ku ta spiritu, ku ta spiritual. Anto ora ku bo ta tende di Dios, bo ta prezu ainda di lokual ku bo ta mira, di lokual ku bo ta tende. Ku ta mira, ta den momento ki Señor o Dios laga bo outoridat den palabra di bo los nan, Señor o Dios. Los nan, Señor o Dios. Nos tur ta bin konhuntamente awor ki pa los nos rumannan ku ta mará, ku ta preso den situashonnan di bida, ku ta preso den situashonnan di debe, ku ta preso den situashon di depreshon, den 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 malesanan, ku ta preso den hopi kos, Señor o Dios. Nos ta yama, Señor, na bo, Señor, o Dios. Tata ministra na nan, Señor o Dios, ta basta awo, laga berdad ta hasibo liber. Stop di bai trayendo awo. Ku bo ta keda skondi ke tu bai. E berdad. Danki Señor o Dios ku nos tur ku ta kinan ku no tin kuenta i duna na niun hende ku ta na ta boso ku ta Dios. Danki o Dios ku nos tur kinan ku ta presente ta liber. O Tata, ora bo ta liber Dios ta heka mira tras den bo bida ku bo ta skondi, ku bo tin kos no ta wanta bo, ku bo tin kuenta i duna ta ordu di hende. Dios no por traha den bo bida, bo ta keda pará kaminda bo ta. Bo por tin misa grandi, bo por tin yen kos. Diabel tambe ta manifestá den misa grandi. Diabel ta un angel poderoso. E konosé palabra, e ta ministrá, e ta prediká. E ta prediká manera, manera, manera bo no ta kere. Ministrá, pero bo ta trae muraya skondí. Bo no por hasi tur kos, pasobra bo voorganger por mira bo bisa bo algu. Bo koleganan, bo ta pastor, bo hende bo bisa ata pastor ta wak Elton na meinta. Bo tin kuenta i duna. Mará bo ta, katibu bo ta pa di hende, pasobra palabra di hende tin bo mará. Aki ta liber. Kuenta i duna nos tur, nos tur ta bai misa, nos tur ta pastor, nos tur tin yen kos, nos tur tin yamada, pero nos tin kuenta i duna na Dios so. Nos tin e konosementu bíbliko. Mi rumannan, nos tur aki tin konosementu bíbliko ku nos sa ku ta di hende nos tin ku tende, ku ta di hende nos tin ku mira. Di Dios. Anto den bo den bo enkuentro íntimo ku Dios, niun hende no por drenta den dje. Gloria na Dios. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa liberashon. Tata, yuda nan. Laga nos por ministrá na nan. Amèn. Laga nos por ministrá na nan, Tata. Gloria na Dios. Tata, ministrá dor di nos na nan. Laga nan, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Sí, Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa tur espíritu skondí nan. Tata, den e momento ke, Señor, oh Dios, nos tur rumannan, muhé i muhénan, Señor, nos a trese dilanti Bo, Señor, oh Dios, e ruman muhénan tur, Señor. Nos ruman muhénan tur, Señor, oh Dios, Tata, na nan forsa, Señor. E batayanan ta pisá den matrimonionan, pero laga nos muhénan keda ku e spiritu di obedensia. Keda ku e spiritu di obedensia pa Dios por keda glorifiká den nos bida. Keda ku e spiritu di obedensia. E hòmbernan tur a bira tiki, pero keda ku e spiritu di obedensia, pero studia e palabra. E palabra ta e forsa. Studia e palabra. E palabra sa e obedensia bo ta ke. E hòmber por ta ken ke ta, pero no lubida ke ta pastor di kas. Anto orashon di abo ku ta hustu Dios ta tende. Laga e hòmber pa Dios. Abo no por kambia hòmber. Dios ta kambia hòmber. Dios ta kambia hòmber, abo no. Laga e hòmber pa Dios. E hòmber por ta kon malu ke ke. Ora ruman bo traha bo interesado kon ta ke kasá, bo tin ku bis'é e kasá ta bon. Bon ta bini di bon. Nada malu di bo kas, bo gezin ku bo kasá. E por ta ken ke ke, pero bo ta honr'é unda ku ta. Anto einan e poder di Dios ta manifestá. Gloria na Dios! Anto despues bo ta bisa, Ruman, hasi orashon pa bo mes kosnan. Pasobra kada un hende ku ta wak kos di otro no tin tempu pa di e mes. Su lampi no tin zeta den dje. Bo lampi tin zeta den dje pasobra bo ta yena ku orashon i pa bo kasá. Bo kasá por ta ken ke ke, pero kaminda ta biba den e kas ei ta un kas di orashon. Su lampi ta yen, bo lampi ta yen. Amen. Pero esun ku ta puntra bo i ke sa konta kuné, bo tin ku bis'é, Sòri pa yena lampi di e zeta den bo lampi, pasobra Hesus ta seki bin. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor. Tata Santu, danki Señor. Danki pa nos tur hende muhernan ku ta sostené nos hòmbernan. Danki, o Dios, mi kasá ta un voorbeeld grandi. Danki, o Dios, ku ta bo poder, Señor, o Dios. Danki pa tur e hende muhernan ku lo bin serka mi kasá pa, pa, pa konosementu i sabiduria ku di Dios. Danki, o Tata, danki, o Dios. Danki Tata, anke nos ta, anke nos ta, e bida ta un, e bida ta un bataya ta. Mas serka di Dios bo yega, mas pisá e batayanan ta, pero nan ta pisá. Pasobra fuera bo komprendé Hesus ta bisa, bin ku tur e batayanan, bin ku tur e karganan, e karganan ta kos pisá. Karga signifiká ku bo karga, e, e, e karga, bin ku bo karganan. Ke mende fuera bo tin esei pri, pri, prioridad den bo, ya bo sa kaba no. Tur dimenshon ku bo kai, Ta Dios ta manda nan, Dios ta purba bo wak ku bo ta stabil pará. Bo ker ta pa loko? Bo ker ta pa loko? Bo ta bo ta traha na un bedrijf, bo ta bira manager, bo ta pasa yen kos, nan tin ku wak ku bo ta pará stabil ora ku bin ora ku bin storing, ora ku bin kiko, nan tin ku wak ku bo por los nan op. Si no bo no por yega den top, den Señor tambe, bo Dios mes ta buta. Bo sa kon? Pa wak kon stabil bo ta. Amen. No lubida ora is ora Joshua muri ke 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 pueblo di Dios tabata kai kai kai. Dios mes a bisa mi ta bota enemigo riba seru pa mi wak bin riba nan pa mi wak ku nan ta para ainda. Kaminda nan ta para ainda nan ta kai ketu. Amen. Gloria na Dios. Pero nos yama Dios danki. Pasobra nos sa ke ta bisa den Galat den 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 Santiago un 12, Bendishoná ta kada un ku ta para den momentonan di prueba, pasobra apesar bo ta viktorioso den momento di prueba, Dios tin korona di bida pa bo ku ta bida eterna. E momento di prueba, ora bo no, Dios ta, Beibel ta papia mas tantu di esunnan ku ta den e reino. Juan ta bisa, Arepentí, esunnan ku konosé e reino. Pero mayoria di evangelio bai ku e Juan ku ta eseinan, e ta papia mas tantu di esun ku ta den e reino. E ta ministrá pa pa bo yega na e kurpa formá. Anto ora Dios ta ministrá den e reino, e ta papia hopi di e ta papia hopi di kon bo tin ku para. Voorbeeld ta bin kuné di tur e Testament Bieu ku yen ku kon bo tin ku para. Kiko ta bin riba bo? E ta splika bo drekon ei. Despues e ta splika bo e har e kos mas grandi ta e arma mas prinsipal ta e palabra. Meditá di dia i nochi riba dje, lo bo tin éksito. Lo bo tin éksito den bo dia. Lo bo tin éksito den bo dia. Meditá di dia i nochi. E di ku Ezekiel, e di ku Ezekiel e bukròl aki kome kompleto. Moisés di ku no kome ta si bai. Dios laga Moisés sa ke ta ku Moisés. E ta laga Moisés papia, e ta laga Aron papia. Aron ta ta papia. Ordu den bida, mi rumannan tur. Ey ta tremendo! Ora e palabra bira bibu den bo, segun bo ta papia kendenan, Skritura ta keda bini. Skritura ta keda bini. Ora bo ta un sirbidó di Dios, no ta un sirbidó mimu. Bo mester ta agre, bo mester ta, sa kon? Pasobra bo ta e enemigo bo ta deal kuné no. Wak esun ku bo ta mira mes bo kere bringa kontra dje. Ban kore esun ku bo no ta mira, baña bo salbashon. Anto esun ku bo no ta mira, bo sa kon bo mester konosé palabra pa bo bai guera kontra dje? Gloria na Dios. Laga nos yama Dios danki nos humana. Ey Dios ta tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Tata danki Señor oh Dios. Danki nos Dios bemente y con bon bo ta. Eh eh. Dios ta bon yo. Esta dushi. Laga nos yama Dios danki. Danki Señor. Aleluya. Danki mi Dios. Aleluya. Esaki mester tei tambe diga mi Dios danki. Danki ku goso. Bijbel ta bisa Salmo shen, drenta ku goso pa la alabansa den su plenchi. Aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Danki Tata. Aleluya. Pampi. Mi ta Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor. Danki Señor. Oh, Tata Santo, danki pa Neaira de Caster. Neaira de Caster, bo tin dia bendiciona we. Yama Dios danki ku bo lanta sano y salvo den mente aki y bin den su presencia hunto ku nos. Neaira de Caster, gloria na Dios awe. Dios tin kos nobo pa bo. 25 september ta bo dia, un dia bendiciona, un dia ku Dios ta kana bo dilanti. E, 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 e sacrificio, e kos ku bo ta sturba hinta di bin den Dios su presencia, tin un recompensa p'e. Bo kas, bo ser kerinan, bo trabou, tur kaminda lo ta bendishoná. Julie, bo t'ei? I sabor, i sabor radio den bo kas, bo kos ki zona den bo kas. I sabor, i mi ruman lag'e ra, lag'e zona den bo kas, 25 sèptèmber, sèptèmber ta bai kaba nos tura volhard ketu bai. Pasobra esaki ta e Dios no. Hamber ki goso mi tin no, ai ai ai. Esta bo. Mi kasá, mi kasá ei den den sala ei aden ta baila ku bandera. Ai, gloria a Dios! Esei ta ku bandera e ta adilanti ei. Gloria a Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Bota bo, bota precioso, Rey di tu reina, Señor di señornan, Campeón di campeonnan, mi ta alaba bo, oh mi Dios. Dios ta bono, aleluya, gloria na Dios. Aleluya, aleluya, si Señor. No te cambia nunca, Señor. Un Dios fiel, bota llena nos corazón, vaya por gozo. Aleluya, gloria, gloria. E ta tremendo den e presensa di Dios ta tremendo ta goso nos tin goso nos tin ruman ay 25 september ey e mira ke yo kada un bia ku bo lanta sano y salvo ta un dimension bo tin ku bai spiritual spiritual yo aleluya Aleluya! Danki na Señor. Nos tur, Luti, mira ya, Luti, Dios bendiciona bo, Luti. Gloria na Dios, tremendo, Luti. Luti este, Dios bendiciona. Nos ta trece na e momento ki Señor den mainta ki Luti es, Pastor Luti es, cu su casa Sandra ante bo trono. Danki, oh Dios, p'e na mainta ki nan a, ki nan a lanta den bida, bida, Señor, sano y salvo y ta victorioso, Señor. Danki, oh Dios, pa e ministerio di nan. Danki pa bo pas e 25 september aki. Bo pas a reina riba nan. Bo pas, bo shalom den riba nan bida, riba nan kas, riba nan ser kerinan, Señor, oh Dios. Bo Spiritu Santo a bai nan dilanti, oh Dios. Bo ta e Alfa i Omega, Dios. Nada por drenta entre e komunikashon ku nan lo tin íntimo ku bo awe. Tata, den e lastu palabra ta bo tene, tata revelá bo mes konosementu di bo palabra. Bo misterio, profundidat di abo, Señor, mas sabiduria i konosementu, Señor, pa ora nan ta duna studinan, ora nan ta prediká den nan den nan programa, Señor, nan ministerio lo ta bendishoná. Tata, gloria na Dios, Tata, abo ta Dios, bo ta Dios di poder, bo ta Dios ku a kria shelu i tera, Señor, o Dios. Nada, nada no por bin entre o entre nos ora ora ku nos kuminsá dia ku bo den bo presensia, pasobra bo ta Dios. Alfa i Omega, e komunion íntimo ku nos lo tin ku bo. Lo ta bendishoná. Lo te. Gloria na Dios. Abo ku bo kasá ta bendishoná. E Spiritu di Dios ta manifestá tremendo den bosan. Danki Hesus. Aleluya. Aleluya. Danki. Ey, no, ey, no, nos ta keda yama Dios danki pasobra Dios ta tremendo. Ey, yama Dios danki. E ta tremendo. E ta tremendo. Despues nos a kue bai Galilea. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tremendo. Aleluya. Oh, Tata, nos a trece Agnes. Agnes dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Dios bendiciona Agnes den mente aki. Oh, Tata Santo, que adelante no conoce sano y salvo den bo presencia, Señor. Oh, Tata, danki pa bo Spiritu Santo cu ta manifesta den bindi Agnes den e dia djawe den den nomber di Cristo Jesus. Spiritu di sanacion, Jesus, lo tuma posicion den bo bida den tur dolor cu bo tin. Tata, door di Tata, danki, Señor, oh Dios, cu nos por declara e sangre cu a ser derama di Cristo di Calvario, e door e yaganan di Jesus lomba. Door di ser di Calvario, bin den direccion di Agnes den su cas. O ta tur den lo ta den bo man. Algu nobo tin ku sosodé. Danki, o Dios, pa e perseveransia di fe di Agnes. Kos nobo lo bin sosodé den su bida den e nomber di Hesus. Aleluya! Agnes splika lo algu Dios tin pa bo. O, bendishoná nos ta. O, aleluya! Aleluya, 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 aleluya. Gloria na Dios. Ey, ruman, laga nos ban Galilea un rato, Galilea. Galilea, Galilea. Galilea, esta bon. Galilea, ate aki. Galilea nos ta bai. Gloria na Dios. Galilea nos ta bai. Jesús avisa su discípulos, Topa mi na Galilea, pa entrega mi tur autoridad. Gloria na Dios. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Galilea. Galilea mi ta bai Galilea mi ta move bai Ta ku mi Señor mi ke topa wèl Disipelnan di Cristo laga nos ban Pa nos topa ku Señor Pa nos gana ku Señor Pa nos risibi di dje Aya nos ta seka dje El a bisa mi bai Aleluya. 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 Tremendo ruman. Ale ey tremendo Galilea nos a bai ruman ey kiko nos santidad ta principal aleluya aleluya amado mio. Amado mío, amado mío. Santo Dios. Yo sé que siempre y por siempre estás para mí. Oh Dios, aleluya. Amado mío. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya. Santo. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. Aleluya. No lubida, mi ruman tur, bosa no lubida share e programa, share e programa pa otro hendenan ku ta nonchalant den meinta, ku ta bai misa tur djadumingu, pero rumannan ku bosa sa ku nan no ta resa si orashon meinta, bisa nan, challenge nan pa nan bini, pa nos ora pa nan, pa nos forma e grupo pa basha e homber grandi ku tin drumi. Tin un homber grandi ku ta funshoná fe meinta den bida di hopi hende ku nan ta mir'é. Spiritual e ta, e ta rulers, e ta rulers. Anto e homber, ora bo lanta mainta den orashon, bo ta mute drumi, bo dia kompleto bendishoná. Laga nos share e programa aki na nos konosínan pa nan bini. No programa por nada e ta. Laga nan bini pa nos ora huntu, lokual ku Beibel ta papia di dje, uní den orashon, den un akuerdo ta poderoso. Bo por ta ki parti mundu ku bo ke, na ta Peru, Rusia, Filipino, Alaska, pero ku nos ta ora den e mesun ora, ta un akuerdo ta, un unita, meskos ku dia Pentekost, tur a bin huntu den e kamber, tur hasi orashon huntu, asina tambe tur parti mundu den mesun ora. Ta un akuerdo e ta tremendo. Tremendo. Nos tin na Kòrsou ku ta lanta awor aki. Mi tin hende diferente pais ta wak nos. Pasobra ta hopi hende ta wak nos. Mi ta kere tur hende nan ta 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 hopi hende tin trae muraya ta wak nos. Gloria na Dios. Oh Tata danki Señor. Danki pa den momento ki Señor oh Dios. Oh Tata nos a trece Andries bo dilanti Señor oh Dios. Oh den poder Jesus den mente ki Señor nos ruman Minerva ku ta hunto ku nos tur mente Señor ta pidi oracion pa Andries laga nos ta hunto pa nos haci oracion pa Andries den mente ki oh Tata danki Señor. Danki pa Andries den mente ki Señor tambe oh Dios conjuntamente ta hunto ku nos dilanti bo trono. I Tata nos nos tur komo hunto sostene otro Señor di manera e palabra ta bisa. Danki, o Dios, pa Andries awe lo ricibi e pas, e pas riba su bida, riba su ser grandi den su cas, Señor. Kico cu el a haci, Señor, o Dios, algo di bo lo sucede den su bida, Señor, o Dios. Nos yama bo danki, o Dios, pa Andries awe, Señor, abo lo bay su dilanti, Señor, o Dios. O Tata, y cambia locualnan cu e ta haci, Señor, o Dios, y buta nan den perfeccion di locualnan cu ta di bo, Señor. Danki, o Dios, cu abo, Señor, oracion cu haci, oracion na abo haci di hustonan, Señor, lo ser contesta, Señor. Danki, o Dios, ku abo ta e Dios, Señor, ku kada un hende ku nos elevá huntu ku nos ta bo trono, Señor, o Dios, algu nobo lo sosodé den bida. Tata, laga, laga Andries eksperensiá bo dulsura, eksperensiá ki importante ta pa si orashon den mahinta, Señor, o Dios. Pasobra, Señor, orashon ta poderoso, Señor. Pasobra orashon, Señor, o Dios, ta nos armanan spiritual, Señor, ku nos sa, Señor, ku nos ta bira nos Tata, e ta tende i komprendé tur kos, tur nos situashon, Señor. I el a duna nos e outoridat tambe pa nos trese e otronan, e rumannan, e rumannan difikultat difísil, e rumannan den situashon difísil. Tur nos ta bini kuné dilanti bo, Señor. Ta p'esei Andries en awe lo tin un 25 desèmber bendishoná. Pasobra Tata, danki, o Dios, pa su trabou. Unda ke ta awor aki, Señor? Den ki situashon ke ta, Señor? Abo Spiritu Santu lo manifestá i algu, algu ekstraordinario, algu nobo lo sosodé, algu spiritual. Ku ño no por komprondé. Tata, bo sa esei ta bo ta Dios. Bendishoná bo lo bo ta awe, Andries, den nòmber di Hesus. Aleluya. Oh, gloria na Dios di mainta ki ta nos tene Melvin, Melvin dilanti bo trono, Señor. Danki, oh Dios, pa Melvin, Señor. Oh, sus rumannan, Señor, oh Dios. Zenaida, Uka, Yuka, Titi, Sha. Techi nan tur, Señor, oh Dios. Danki pa nan bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, den e, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Abo, Señor, oh Dios. Abo nan ta bai bo ala, Señor. Danki ku nan lanta den mente ke Señor o Dios bendishoná Señor o Dios nan tur i Melvin tambe para huntu ku nan Señor den e nomber di Jesus. Danki ku Melvin Señor a para firme Señor huntu ku nos i sakrifiká tur mente Señor o Dios ku e ta bin pa risibí di abo promé ke kuminsá su dia bai su trabou. Bendishoná ta Señor ku ta abo a disidí den Melvin su bida. Abo a tuma parti den Melvin su bida i el a el a su mes disponibel pa bo tuma posishon den su bida. Danki ora ku o Dios pa tur kaminda ku Melvin ta kana Señor o Dios lo ta bendishoná. Tur kaminda ku Melvin yega o Dios bo ta ku nomber e lo glorifiká. Bo nomber e lo splika kon bon bo ta. Danki o Dios pa e lus ku ta karga den e nomber di Kristu Hesus. Danki o Dios pa e pas di abo ku ta reina riba dje den su kas i riba su ser kerinan. Tur lo ta bendishoná den e dia awe 25 di sèptèmber aki lo bo ta bendishoná Melvin pasobra bo a lanta santu i salvo Dios ta na bo bida. E 25 di sèptèmber aki, den e nòmber di Hesus, bo ta bendishoná nos ruman stimá. Gloria na Dios, aleluya. Sí, Señor. Asina, Señor, konhuntamente, Señor, nos ta risibí bo gloria, Señor, bo poder maraviyoso, Señor, oh Dios, ku ta manifestá, Señor. Danki, Señor, oh Dios, nada, nada di nos mes, tanta krese nos mas i mas, nada, nada di nos mes, laga nos share, laga nos parti e programa aki ku hopi hende, Señor, pasobra nos tur sa. O Dios, nos ta sostené nos den orashon. Nos tur awor ke ta hopi dia kaba huntu den tersiban mainta kuminsando e orashon. O Tata, ta hopi un diferensia for e ora ku nos ta nos so sinta den grupo. Tata, laga nos enkurashá tur e otronan tambe, Señor, o Dios, pa nan bin huntu ku nos, Señor, pa ta huntu, pa nan por kuminsá nan dia bendishoná, pa nan por kuminsá nan dia glorioso den bo presensia, Señor. Tata, danki, o Dios. Danki pa Benita Luliana, Señor, den e momento aki, Señor. Danki, o Dios, ku Benito Juliana tambe a lanta mi den viktoria. Nos ta nos ta yama danki pa bida di Benito Juliana, Señor, o Dios. Danki, danki pa e dia djawe, 25 sèptèmber, Benito Juliana a lanta den bo presensia huntu ku nos dilanti di bo trono, Señor. Bo trono grandi, bo trono kompleto di adorashon, salbashon, sanashon, prosperidat, tur kos, Señor, o Dios, di bo sabiduria i konosementu. Danki pa Benito Juliana, Señor, o Dios. Nos ta trèk huntu ku nos. Pasobra nos ta firme pará den grupo, Señor Dios, i e tambe komo ruman fuera la bini huntu ku nos, e lo e lo risibí kosnan nobo di abo den dia djawe. Danki, o Dios, pa e pas di abo ku a reina riba Benita Juliana su bida. E pas di abo i e amor i e grasia riba su bida, den su kas, riba su ser kerinan, Señor, o Dios. I e lo tin un dia bendishoná. Tata, danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu lo bai dilanti Benita Juliana i e por risibí kosnan di bo di abo henter dia, Señor. Ku e lo tin un komunion ku bo, Señor. Kosnan nobo lo sosodé den su bida, Señor, oh Dios. Pasobra e ke algu, Señor. Pero e bini den bo presensia, Señor, e tin hamber, e tin sed, ta kosnan di bo. Tata, para dilanti di nada tur kos ku e no por, ku e no por kontené. Tata, tuma desishon, Señor, oh Dios. Dil ku su karganan, Señor. Laga su karganan ku ta pisá p'e, Señor, abo tuma nan tur. Manera bo ta bisa den bo palabra, den e nòmber di Hesus. Danki, oh Dios, p'e bida di Benito Juliana, Señor. Ku ta huntu ku nos tambe i lo tin un dia bendishoná. E 25 sèptèmber ki ta un dia, Señor Dios, ku bo Spiritu Santu a bai su dilanti den e nòmber di Kristu Hesus. O Dios, aleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios. Bendishoná lo ku ta bini ta awe, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Nos tur ta para huntu ku bo. Huntu ku nos tin yen saserdote, tin yen pastor, tin yen evangelista. Nos tur ki ta huntu. Bo ta bendicionando cu nos. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Oh, Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Oh, Tata Santo. Judeska, no te, no te. Julie. Oh, Alson. Gloria na Dios. Kada un sosten di nos, oh Dios, ta poderoso. Danki na Señor, oh Dios, pa nos tur ku ta sosteniendo e kurpa. E kurpa di Cristo sostené den tur kos. Oh, danki mi Dios, e bendishon di abo, Señor, oh Dios. Riba nos bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku bo bo ta ami sentá akinan, ami i mi kasá, nos tur huntu aki den. Ami ku mi kasá huntu den nos kas ku ta habrí pa e e palabra di Dios ser ministrá dor di nos. Na e pueblo, e pueblo i enkurashá den mainta, Señor, ku orashon i adorashon, o Dios, esei bo ta ke di nos, Señor, mainta trempan, bo sinti lo dushi di bo adorashon dilanti bo, bo sinti e palabranan, o Dios, di bo mes papia na bo, esei bo ke, e konfeshonnan, e deklarashonnan, tur e kosnan, Señor, o Dios, esei bo ke, bo ke mira palabra sali for di nos boka, o Dios, pa bo boluntat por ser kumplí den nos bida, den e nòmber di Yeshua Mashiach, aleluya. Oh Tata, danki o Señor o Dios, tur plan, tur complot, tur spiritu di destruccion cu enemigo a traha pa bin den nos bida, den e nomber di Cristo Jesus, nos ta lanta cu autoridad di Cristo Jesus y reprende y para contra nan den e nomber, spiritu di Jes, spiritu di Jezabel bo tin cu bay, spiritu di Absalom bo tin cu bay, spiritu di Astarot bo tin cu bay, spiritu di Sanbalat bo tin cu bay, spiritu di Baal, bay fela, bay fecha curpa. Pasobra nos por bisa bo, pasobra Hesus ta biba den nos, i nos tin outoridat di bisa tur spiritunan di Jezabel, Absalom, Astarot, Baal, Sanbalat, bai laga kurpa. Esun no ku no por, pero Dios ta duna nos outoridat pa nos por lanta para pa nos rumannan, nos yunan, tur nos ser kerinan. Den nomber di Cristo Jesus nos ta para komo atalaya den nan bida. Nos ta e hòmber grandi, e, e, e angel di ehérsito dilanti nos ser kerinan tur. Nada, nada no por bini den nan poder. Nos tin poder. Sanger di Cristo, e Spiritu di Jesus, ku ta para dilanti tur spiritu malu. Oh Dios! Spiritu di Cristo Jesus, e nomber di Yeshua Mashiach tin poder. Gloria na Dios. Aleluya. Tur yugo tin cu kibra. Locual no cu nos no por e reynan grandi, e reynan grandi sconde den cueva te abao ya, tambe nos ta saca y trapa nan garganta mata nan. Gloria na Dios. Kap nan cabes kita for mane Joshua haci den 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 buki Joshua nuebe cu dies. Ora na Joshua nan gana tur e soldatnan, gana tur e batayanan, e sinku reinan bai skonde den kueba. Awe mi ke mi sabi rei ku ta skondi ku bon sa unda e ta. Awe nos, awe Dios ta sak'é. Kap su garganta kita afó. Den nòmber di Yeshua, niun rei mas no por para prevalesé den bida di nos nu i nos yu rumannan. Nos tin outoridat manera Joshua ta tin e di ku nan bai ku e reinan den kueba. E sinku reinan kas ke skonde. Awe a ta dura pisá e strongholds a ta dura pisá ku ta skonde den bida di kalke di nos rumannan ku no sa ke t'ei. Awe nos tin outoridat di sak'é pafó. Kap su garganta kita afó. Den nòmber di Yeshua Masiya, e nòmber riba tur nòmber, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Santu! Aleluya! Ta basta bo. Nos rumannan tur ta mester ta limpi. Gloria na Dios. Ultimo tempunan ku Dios ta prepará hendenan, soldatnan manera ta laya manera nos aki, ku ta para firme, ku sa ku tin kuenta e duna na niun hende, i nos ta bini kontra tur e profeta falsunan, e apòstel falsunan, e pastor falsunan tur ku tin e pueblo tené. Pa e dominio di nan mes, di nan mes palabranan, nan mes kosnan, nos ta bin ku outoridat, ku e sabel den nos man, skerpi skerpi di dos banda, ku ta palabra ta kap nan kabes kita verbasha nan abou. Stòp di tene pueblo, stòp di laga nan keda skondí, stòp di buta boso outoridat di hende riba nan, stòp di laga nan kunta liber, laga nan ta liber. Nomber di Cristo Jesus ta basta wo spiritu di Absalon, spiritu di Jezabel ku ta manifestá den e profetanan, papia den bida di hendenan kaminda Dios no papia nada. Nomber di Jesus, Jezabel, Bijbel ta bisa den den buki Revelashon, Dios ta bisa, Ki mi shiba konfia Jezabel para komo profeta papia na mi pueblo? Ha? Dios ta bisa den Ezekiel 34, Ki mi si mi saserdotenan ku mi konfia ku mi karnénan ta kome tur e kumindanan so laga mi karnénan ku hamber, anto laga nan bai buska kuminda pafó pa wòlf kome nan. Amen. Kòrda eseinan, rumannan. Amen. Wak bon kaminda nos ta bai. Studia bo palabra skibí pa bo sa ku nan ta papia kos ril. No laga no bin awe misa manera pa yega pastor tin un palabra di Dios bisa bo. Pa bo keda bin buta zeta riba bo benta bo. Bis'é bo mes tin zeta. Ora e pastor of e apòstel of e profeta ken manera bo yega promé dia bo konta abo bin misa bin papia den bo bida nto un ta zeta riba bo benta aba abou. No bo laga e buta zeta bis'é bo mes tin zeta na kas mi ta manda zeta pa bo. Bisa mi ku bo no tin zeta mi ta manda zeta por nada pa bo. Gloria na Dios. No no acepta con ei. Ta basta wo. Nan bai buta zeta riba nan kasá ku nan yunan na kas. Basha nan abou na kas. Sí, bai buta zeta riba bo yunan ku bo kasá na kas. Riba bo porta na kas pa demoño stoi stoi drenta den bo kas. No riba bo sa mi rumannan. Gloria na Dios. Pero kon kon nos ta risibi kosnan di Dios den mainta pa nos bai daña nos dia un homber tin papia den nos bida ku tin nada di Dios. Diabel ta manifesta e ta parse di Dios. Dor ke ta ta parse Dios e ke ta manera Dios, Dios ta tira efe den shelu. Anto esei ta hasi riba e riba e planeta aki. Esei e ta hasi riba e planeta aki. E ta buska muri ta manera Dios. E ta kuminsá iglesia, e ta drai iglesia, e tin koportura, e tin yen kos. Mucha, kita tur hende su kosnan. Bo tende? Bo ta aburesa na kas kere e ta Dios, anto bo tin hamber, bo no tin modo di kome. No, rumannan, hoogste tijd. Wan ta bisa arepentí, bo ta e bareranan stret. Bo ta bo bida stret. Bo ta bo bida stretá di ku e palabra bira bibu den bo, anto bo ta komprondé e palabra, anto bo no ta bo ta bai, pero bo tin mas sabiduria ku e hòmber ku ta papia dilanti. Laga bo ta lege e papia, pero bo kombinashon ku Dios, bo ta vat e bonnan so. Laga Dios no buta man riba bo, anto bo ta zeta riba bo. Bisaba bo ta zeta na su kas, riba su portanan pa demoño sa drenta su kas. E, seba di un hasi. Kuminsá buta zeta riba su mes frenta. Mi mira ku wowo grandi, ku wowo grandi ku e kos. Nei! Ala kita. Amen. Ala kita. Gloria na Dios. Tu men ta bendishoná nos ser humano. Nos mester ta pará firme. Nos mester ta pará 50 dura na nuende. Amen. Pasobra Dios ta un Dios grandi, un Dios tremendo. Amen. Nos ta mete ku e, nos ta liber. Nos ta liber, ta nos so buska Dios. Dios so salba ami ku nuende. Dios a salba ami, Dios so, ami ku Dios so. Amen. Gloria na Dios. Tremendo, mi hermano. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Dios ta asina bon. Stima Dios, ruman. Nos tur stima Dios. Aleluya. Dios no ta cambia, e ta mesun cos. Aleluya. Dios no ta cambia, e ta mesun cos. Mesun cos e ta, ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ayer nos toca, e, e tin un unción tremendo ayer. A ver, mi ta bole toque paso ma mas ku bon. Gloria na Dios. Tur costa cai, tur mascara, tur conta cai. Aleluya, Espíritu de Dios. Un viento sopló. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Sí, Señor. Comienzas a orar. En el océano de tu espíritu. Y allí adoraré. Aleluya. Adóralo, adóralo, adóralo. Al Dios de mi amor. Espíritu, Santo, aleluya. Sí, Señor. Desciende como fuego. Oh Dios. Como en Oh el Dios, aleluya. Pentecostés. Sí, Señor. Sigue orando, sigue orando. Y lléname de nuevo. Vamos, sigue pidiendo a Dios. Espíritu, Espíritu. A esa petición, dilo. Desciende como. Dios. Sopla el viento de Dios. Vienen las nubes de Dios. Y cae la lluvia de los cielos. Más, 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 más. Va a descender sobre tu vida. Va a descender sobre tu vida. Es como fuego. Y lléname. Género de lenguas. Género de lenguas. Profetiza, profetiza. Profetiza, profetiza. Dones, dones, dones del Espíritu. El Espíritu de Dios está tocando a la gente aquí a través de la radio, a través del internet. La presencia de Dios está saliendo ahí, ahí, ahí. Y de repente vino del cielo como un estruendo, un viento que soplaba, el cual llenaba la casa. Ahí está pasando, ahí está pasando. Pa, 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 pa. Hay gente ahí atrás. La gente que está cayendo ahí atrás, tráigalo aquí adelante. Es como viento, es como fuego, fuego purificador, fuego sanador, fuego de Dios. Espíritu, Espíritu, desciende, desciende como fuego. Ven como fuego. Como en el Ven. Pastor, tu ministerio tendrá fuego. Evangelista, tu ministerio tendrá fuego. Espíritu, Espíritu, Cacacamazotalaba. desciende como fuego. Ba, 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 sala, ba, ba, ja. Pide, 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 pide. El viento sopla. El viento del Espíritu está soplando. Recibe, recibe, recibe. Recibe, recibe. Visiones, sueños, propósitos revelados. Vienen días. Los días de Joel están en estos días ahora. Están cayendo sobre ti. El Espíritu, el Espíritu. Y lléname, Señor. Lléname. Oh, sí, lléname. Lléname, lléname con tu presencia. Lléname, lléname con tu poder. Lléname, lléname con tu amor. Grace, Adabaha. Pa, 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 pa. Sapa, pa, pa. Saparapaha. Viento que sopla para tu ministerio. Viento que sopla para tu casa. Viento que sopla para tus días. Tus sueños te alcanzarán. Los propósitos de Dios en tu vida vienen. Sí, Kama, ma, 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 ma. Shaba, ba, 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 ba. Shaba, ba, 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 ba. Lenguas, lenguas, lenguas. Mi ruman, mi ke bisa mi rumannan tur. Rumannan mester orashon privá. Orashon privá. Rumannan por tuma kontakto ku mi libremente riba mi messenger. Anto ami ku mi kasá lo hasi orashon pa ruman su situashon. Amèn. Konhuntamente. Amèn. Tuma kontakto ku nos òf kualke ser kerí di bo. Kualke ku bo konosé ku ta huntu ku nos riba online en mainta. Awèl, bisa nan ku nan por tuma komunikashon ku nos. Messenger, anto nos ta hasi orashon pa nan situashon. Amèn. Gloria na Dios. Se está. Kende ke bendishon. Amen. Aleluya. Danki Señor. Danki oh Dios. Aleluya. Oh Tata danki Señor pe dia djawe Señor. Bendishona bo ta Dios. Bendishona bo ta oh Dios. Aleluya. Ta bo voluntad ta ser cumpli no di nos Señor. Bo gloria Señor a manifesta no di nos Señor. Tur cos ta di bo Señor e trap tur cos Señor. Tur cos ka sosode awe minta Señor. Principal si nos haci locual cu bo ta kier Señor. Yama bo danki pa bida y bini den bo presencia Señor. Oh Dios, pa tur carga di e dia di awe ta den bo man Señor, ta di bo Señor. Pa haci nos caminda liber pa nos por di un dia bendiciona awe. Oh Tata danki Señor, oh Dios, danki pa nos tur cu tabata hunto den bo presencia. Danki pa bo Spiritu Santu ku a guia nos i lo ta nos dilanti henter e dia djawe 25 sèptèmber. Ta bo gloria, Dios, o Dios, no di nos, Señor. Danki, o Dios, p'e arka di bo, Señor, ku ta biba den nos kas, Señor. Danki, o Dios, ku nos ta protegá dor di bo angelnan, Señor, ku nos ta bou di abo, Señor, o Dios. O Tata, danki pa evangelisá na tur hende. Señor, konta tur hende, Ron, konta tur bo ser kerinan. Mi rumannan tur konta tur ser kerí, Señor, o Dios. Over di e programa aki pa nan bini mainta den presensia di Dios. Pa nan tambe por bini huntu ku nos, Señor, o Dios. Pasobra mi sa ku ta e evangelio. Anto e evangelio mester riba kaminda di hamber ku sed. E evangelio ser riba kaminda nan konosé. Tata, esaki ta parti di e evangelio, Señor. Nos tur konhuntamente den bo presensia mainta. Pa tur e otronan bini huntu ku nos den e nomber di Hesus. Aleluya. Danki Señor, oh Poderoso de Dios. Jesús. Aleluya. En el nombre poderoso de Jesús. Es como un río. Es un río que Oh, llena. Dios. Es un río que llena. Lenguas de Sí, fuego. Señor. Lenguas de fuego. Oh, Dios. Lenguas de fuego. Aleluya. Lenguas del Espíritu de Dios. Soplando, llenando, Oh, llenando, danki. llenando tu vida, tu ministerio, pastor. No será el mismo. El Oh, danki, oh Dios. fuego. Danki, Señor. Mi rumannan tur danki, oh Dios, e poder di Dios. Oh, danki, rumannan, promé ku nos bai laga nos hasi orashon pa nos ruman Hensley Doran. Oh, Dios, danki, mi ruman. Danki, Señor, oh Dios, den momento ki nos por trese Pastor Hensley Duran konhuntamente dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku ta bo gloria, Señor. Danki, oh Dios, ku ta bo poder, Señor. Aleluya. Danki, oh Dios, ku ta abo, Señor. Danki pa bida den mainta aki, Señor. Den Hensley Danki pa bida, Señor, oh Dios, ku el a lanta viktorioso den mainta aki, Señor. Oh Dios, ku el a buska bo presensia i ta huntu ku nos, oh Dios, pa bini den bo presensia, Señor. Laga bo boluntat sea kumplí den dia di dje awe, den awe den su bida, Señor, oh Dios. Bo pas i bo, bo pas i bo amor reina riba su bida. Den e nomber di Hesus, Tata. Tata, danki, oh Dios, pa Hensley Duran, Señor, a bin un ultimo momento, ultimo momento, prome ke pro programa sera, pero Tata, den e nomber di Hesus, nos a trese na bo trono, pa bo boluntat kumpli den su bida, i bo Spiritu Santu gui'e. Den e nomber di Cristo Hesus. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, pa su e pas di bo karena riba su bida. Biba serka na su kas. E kaminda ke tin ku ke tin ku bai, e kaminda ta trawe, bo Spiritu Santu bai promé kuné i kumpli ku tur lokualnan ku e tin ku kumpli kuné, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa su ministerio. Danki, oh Dios, pa lokual di abo ku ta biba den dje. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, bendishoná lo bo ta awe, nos ruman. Den nomber di Cristo Jesus, Pastor, bendiciona bo ta. Aleluya. Oh, gloria na Dios. Nos ta reza pa Erwin y Sena tambe. Inesia, danki Señor, oh Dios, pa lemente que Señor nos trece Apostel Erwin y Inesia dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa bida den mente que Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa sano y salvo den mente que Señor. Danki, oh Dios, que la lanta como victorioso den mente que Señor. E 25 september que, oh Dios, un dia, Señor, Manera tur dia ku abo lo bai dilanti Erwin i Sena i kumpli, Señor. Pasobra mi tambe a bin huntu. ku nos, Señor, den bo presensia, Señor, oh Dios, dilanti bo trono, Señor, kaminda bo trono di salbashon. Sabiduria, konosementu, liberashon, tur kos dilanti bo trono. Erwin i Nesia tambe bin huntu ku nos dilanti bo trono, Dios, pa risibí lokualnan ku bo tin, pasobra mi tambe sa e poder konhuntamente. Manera e buki Efesionan ta skribi den den kapítulo sinku, Ora e bini bèk buska su brùit, e mester haña e brùit limpi, limpi, puru, sin mancha, sin ploi. O Dios, danki, o Dios, ku e tambe a bini ku nos pa formando e kurpa, Señor, o Dios. Bendishoná ta Erwin i Nessa, Señor, o Apòstel, ku e dia djawe lo tin un dia bendishoná. E dia djawe bo boluntat lo ser kumplí na su bida. E dia djawe, o Dios, lo tin un komunion íntimo ku bo, Señor, o Dios, un komunion pasobra bo ta e Alfa i Omega, bo ta e komienso i final. Ke lo kuminsá e, ke lo kuminsá e dia den bo presensia, o Dios, lo bo tin e último palabra tambe, i nada, nada no por drenta den mi entre meimei e komunikashon íntimo ku Erwin lo tin ku bo awe. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Erwin lo tin un dia bendishoná. E, e, e salom di bo lo, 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 lo ministrá riba su bida, Señor, o Dios, riba su kas, riba su ser kerí, Señor, o, o Dios. O, riba su kasá, riba su yunan. Riba su nietonan, Señor, oh Dios, e manifestacion di bo Spiritu Santo, oh Dios, cu e ta proteha bou di alanan di Todopoderoso, Señor, oh Dios. Bo angelnan lo compana rond su generacion completo, Señor, oh Dios, y nada, nada cu no ta di bo no por bini, nada, nada no por prevalece riba su bida. Tur locual cu cu ta bini riba pa Apostel Erwin Inecia, Señor, oh Dios, cu no ta di bo lo ser condena den e nomber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Bendiciona lo bo ta awe, ruman. Nos ruman Apostel Erwin Inesia. Oh, danki, oh Dios. Bendiciona lo bo den dia djawe, un dia tremendo, cu e Spiritu di Dios lo bai bo dilanti. Y e grupo aki, ministerio mi ta bendiciona, di intercedornan mainta trempan di Shador pa Nebel, lo tin bo den oracion. Den e nomber di Yeshua Mashiach. Ki tremendo ta, nos ruman. Ki tremendo nos tur ta conjuntamente. Den e nomber di Yeshua Mashiach, aleluya. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, asina mes. Gloria na Dios. Nos ta yama Dios, danki pa Dios su poder. Dios su poder ku ta tremendo, aleluya. Gloria na Dios, riba 25 di september, ki ta dia di Señor. Aleluya, gloria na Dios. Danki Señor. Oh Tata danki Señor ku na e momento ku nos yegando na partinan final. Tata nos yega partinan final adorashon. Ta p'esei oh Dios danki oh Dios. Danki oh Dios ku nos t'ei pa sostené tur tur hende tur hende ku ta tuma parti dje kurpo un konse Kristu. Danki mi rumannan tur. Konhuntamente nos ta kinana huntu. I gradisi Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Agnes Jacob. Oh, danki, oh Dios, pa Agnes Jacob pa lanta den mente ki victorioso. Danki, oh Dios, pa bida den, bida den mente ki 25 september den bida di Agnes Jacob, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e pas di abo, e shalom di abo, Ku a reina e momento ki Señor e 25 september ki riba su bida den su kas riba su ser kerinan su nieto ku su yunan Señor o Dios o Dios keda ku Agnes a a sacrifica e meinta ki o Dios e sa kon importante ta di bin den bo presencia o Dios pasobra e bin den bo presencia meinta ki le tin un dia bendiciona le tin un dia o Dios ku abo lo bai su dilanti I su dia, o Dios, lo ta tremendo. Tata, danki, o Dios, pa dia djawe, Señor, o Dios, ku kos nobo lo bini na bida di Agnes Jacob. Bo boluntat lo ser kumplí mas i mas den bida di Agnes Jacob. Tur lokual, o Dios, o Dios, ku e no por, Señor, aba tuma nan, Señor. Tur karga ku ta bin ku di Agnes ku e mes no por, ba tuma nan, manera bo bisa den bo palabra, Señor, o Dios. E 25 september ki, o Dios, Agnes lo tene bendishoná pasobra, Dios, abo ta Dios ku. Bo palabra no ta bai bin bashí. Kaminda bo palabra bai, algu lo sosodé, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa bida di Agnes, Señor, o Agnes Jacob, den e 25 di sèptèmber aki, o Dios, ku el lo ta bendishoná, pasobra el a rekonosé, el a yama bo danki, o Dios, ku e por lanta sano i salvo i bida den e 25 di sèptèmber aki, i bini den bo presensia dilanti di bo trono. Tata, sobrá kosnan, o Dios, pa bai su dilanti kaba i prepará e kaminda pa e nos yama bo danki p'esei, Señor, o Dios. Bendiciona lo bo ta Agnes Jacob den dia djawe 25 september. Oh Tata Santu danki, danki pa nos Sulian Martes na Corsou. Danki el sacrifica e ora ki Señor nos Dios di bin hunto cu nos. E sa tambe kon importante ta den mainta, Señor, o Dios. Yama bo danki, o Dios, pa ta victoria, Señor, o Dios, den mainta pa bida. O Dios, ke por a bin den bo presencia, Señor, o Dios, hunto ku nos tur, den bo presencia kaminda tin bo trono, Señor, o Dios. Nos yama bo danki, o Dios, pa tur lokual e keda logra. Danki pa tur kos nobo den su bida. Danki, o Dios, ku bo bai su dilanti, Señor, dilanti Sulian e 25 di september, ke o Dios, bo bai su dilanti i kumpli ku lokual ku e mes no por a mira ni kumpli, Señor, o Dios, i pa ta kuminsá mustra e kosnan nobo, e trabou nobo ku ta na kaminda pa yama bo danki p'e pasobra e ta na kaminda spiritual e tene kaba, Señor. Danki, o Dios, bo boluntat a ser kumplí den su kas, riba su bida, riba su ser kerinan, Señor, o Dios. Da bo shalom aba riba su bida, Señor, o Dios, pa e tin su pas i su trankilidat, o Dios. Bendishoná ta Sulien Martes, Señor, o Dios. Su kas. Señornan tur lo ta risibí kosnan di bo so i afri i bo angelnan lo kampa na rònt di nan, protehá nan den e nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios, Señor, o Dios, bendishoná bo ta. O Tata danki, o Dios, pa Sulian awe lo ta un dia bendishoná na Kòrsou, kada un hende ku ta rònt di dje, Señor, den ora mardugá ku lantamentu, Señor, o Dios, lo ta un hende nobo, Señor, lo ta un hende bendishoná, Señor, e lo lokual ku sali for su boka, o Dios, Ta pa engrandece bo nomber so, Señor, den e nomber di Yeshua. Aleluya. Oh, danki, Señor, oh Dios. Oh, un dia bendiciona pa bo. Julián, bo tin un dia bendiciona awe. Un dia bendiciona pa bo, nos ruman Ruthmila. Oh, gloria na Dios, nos ruman. Gloria na Dios. Un dia bendiciona pa bo, Ruthmila. Tremendo. Tene duro ne perla. E perla ku nos a risibí mainta aki, niun hende ku bin papia òf hasi drùk tende nan so, pasobra e perla ku Dios a duna awe mainta aki ta hopi balwerte. Ten'é pasobra ora bo perseverá den fe, anto ten'el. Gloria na Dios! Dios lo revelá su mes na lokual ku bo tin nesesidat dje i lokual ku bo mester sa ku ta kosnan spiritual. Danki, o Dios, pa mi Minelva. Danki pa nos tur, pa Ludmila. Danki pa Julie. Aleluya. Danki pa Oh, danki pa Agnes Barton, Agnes Jacob. Oh, danki pa tur e Agnes na Señor, oh Dios. Danki pa mi kasá ka sostené nos ku banir henter henter meinta den kas, den sala yabana nan. Gloria na Dios. Bendishoná Chudeska. Oh, Shareska, Lidelma. Oh, Zenaida nan tur, oh, Zenaida, gloria na Dios bendiciona bo tambe, oh, gloria na Dios. De Caster, nos ruman de Caster, nos tur, Jan Josefa, Apostel Inesia, Pastor Alson Reisenburg, bendiciona e dia 25 september ki lo ta, aleluya. Gloria na Dios. Nos ta yegando den final di nos programa, mi rumannan. Gloria na Dios. Asina, hendenan ta keda drenta, hendenan ta keda drenta. Nos ta resa pa tur, pa tur ka drenta tin nesesidatnan tin nesesidat di orashon. Kaminda nan a ta swak, nos ta ei pa sostené nan. Den partinan swak di tur esunnan, nos ta ei pa sostené nan. Orashon hasi pa tur den nan soño ta mas ku vensedor nan ta. Nan tin ku lanta bin den bo presensia, Dios. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Danki Señor. Danki, oh Dios, nos tur ta bendiciona. Aleluya. Sí, Señor. Danki nos Dios. Oh Tata Santo. Aleluya. Amén, amén. Gloria na Dios. Julie. Dios bendiciona. Aleluya, nos tur. Danki, Señor. Aleluya. Oh Pastor Alson, Dios bendiciona bo tambe, bo casa, bo cas. Un dia bendiciona pa bo, 25 september. Poderoso, aleluya. Sí, Señor. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh Dios, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Oh, blessing, Ludmila. Aleluya. Mi rumannan tur. Gloria, Jesús ta bon. Gloria na Dios. Un dia bendicioná, mi rumannan. Te mañana ku Dios ke, 25 september, tene perla duro. Laga ñuende di mi papia ku kens i tende nada ku kens. Gloria na Dios, pasobra nos kuente duna ta na Dios so. Jesús tene ke bisa. Hesus! Ey, bo tin kuenta i duna na niun hende ku ta karni ni sanger den e nòmber di Yeshua. Aleluya! O Dios, si Señor! Oh, nos ora su nòmber. Nos ora su. Si Señor, aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Oh Dios! Onde tur potestad nu principado nos ta lanta duro duro pasobra no tin cuenta di nada nos ta para pa nos generacion despues despues no nos ser ki reinan tur no ta por nada nos ta sacrifica menta nos mes ta mira cu hopi hende ta keda bin pasobra esaki ta palabra di Dios gloria na Dios. No tin cuenta di nada, ta cuenta di e poder di Dios, e Spiritu di Dios. Aleluya! Gloria na Dios y Señor. Bendiciona rumannan tur ta. Aleluya! Si Señor. Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Santo Dios. Santo, aleluya. Levanta tu aplauso delante de Él. Buenas noches, Dios les bendiga. Dios te bendiga, aleluya. Mi hermano, un dia bendicioná. Shalom. Te mañana ku Dios ke minta trempan shetor no sea trobe. Ke te ke bendicion, mi hermano.